faafeiloai ma faatalofa atu i le agaga faaaloalo Samoa. Aua foi lou sila faafofoga mai le auaunaga masani o le siufofoga o le taeao fou i aso taitasi o le vaiaso. E foi la ua faapena ai ma lenei aso, ia se i soosoo pea le ula lea, soo pea le fau lea i le auaunaga ma le tautua faifaipea a le siufofoga o le taeao fou aua oe Samoa. O le feagai ai la o i tatou uma lava, o lana, o le tagata lava ia, lana ma, o le tagata ma lana e atiae. Mai lava i le uluai aso o lenei vaiaso, ina ua mavae sauniga o lena aso sa ua fano, le aso sa lona lua o le Ativeni. Ia seia faasolo mai lava la aso galulue, aso gafua, aso lua, lea ua tatou toai taunuu mai i le aso Faraile. Tatou toe tilotilo la i lona faasavaliga mai. E manino lava la le tagata ia i lana lava fuafuaga sa feagai ai, o ona faiva sa gapatia ai ma lailoa ai i lenei vaiaso atoa. Ia la le manatu, pe le i pale, pe te le i a'u, pe te le i atu e i lou faiva ma au faatamasoaliiga. Ia pe na e aeae foi, ua e futi manuula i manuia o le Atua ina ua sagatonu lau togi ma le tulaga tonu na i ai, e pei o upu a le atunuu o togi patau i le ave lau faafoega o lenei vaiaso ma ou lagona. Viia le Atua. Malo le folau, malo le pale, tauatai i lo outou soifua galulue, ae aua ne i galo, tapena lo tatou faamoemoe a o tatou alofaiva i so o se mea, o le Atua e foi ia te ia mea uma. E foi la ua amataina faiva o le siufofoga o le taeao fou i lana auaunaga e masani ai. A o le lagona lena e maualuga ai le manatu, ia aoga lo tatou taimi tatou te mafuta faatasi ai. O a ni mataupu o le a o tatou faasoa, lufilufiina ai lagona ma manatu o meaalofa faalemafaufau o le Atua na tuuina atu i lau susuga, lau afioga, lau tofa, oe le tamaitai, e faatasi ai ma lenei auaunaga. Tapena lava aua se viiga o le Atua. E la ua lalafo mai ataata o le pogisā ma le pouliuli, ina ua mavae atu le malamalama ia o vaega ua uma ona tuumatamaga e le Atua i lana pule faitoatasi ma lona lava mataisau poto silisili, ia na ia galueaiina ai mea mo lo tatou leleiga, tuueseeseina ai le malamalama mo le pogisā i ona lava mafuaaga tatau, i ona lava aoga e sagatonu ai i lana pule faasoifua ma lana lava tofa, na manino lelei e leai lava se tasi e mataea. Lea la ua mavae atu le malamalama, ua oo mai le pogisā ma le pouliuli. Ia o taimi la ia fai mai le Samoa, tau lava na fai se lotu, se i ave le faapolo ma le faasagi, se i sula le alofa o le Atua, auā ua o tatou aeae i ona manuia, ina ua mafutaina lau folauga faatasi ai ma i matou nei. Fai la se tatou lotu, ia ona tatou alo loa lea i a tatou afuafuaga e pei ona masani ai. Se viiga o le Atua, tatou te tapuai atu ai i lona suafa. Thank you. le a tatou ifo ma tatalo i le Atua. Tatou tatalo. Le Atua mamana e, o le Atua paū lau afio. O le Atua silisili ese foi lau afio. A o le Atua e tumu i le alofa ma le alofa mutimuti vale lava lau afio. O le Atua oe na faia le lagi ma le lalolagi ma mea uma ua tumu ai. O lau lava tuleiga na e manavaina ai le upu soifua ona tino mai ai lea o mea uma ua e finagalo ina ia faia ina ia mautū ma lelei. Ua e silasila ane, ua lelei, ma ua i ai e pei ona matou pale ai i lenei foi vaitau o lo matou ola. A ua o matou afe atu le Alii e ina ua maea a matou folauga i feau ma galuega sa feagai ai i lenei aso, seia o matou vivii ma faafetaia lau afio. Ma lo matou manatu maualuga le Alii e i o matou lava loto, ina ia e silasila alofa mai, faafofogaina ma talia mai la matou faiga taulaga o faia nei. O le faiga taulaga e i la ma pona. O le faiga taulaga e le atoatoa ona o matou momoli i lau afio aua o i matou lava o ni tagata vaivai ma le agasala. Ae tau ia o se mea e iloga ai lou silasila mai le Atua, o taumafai atu pea lau fanau, seia o matou vivii ia te oe. Le agaga faafetai ina ua ae malo faiva sa feagai ma ou tagata o lau fanau i lenei aso. Taitasi le tagata ma lana e atiae, ua e silafia uma ia vaega. O lo matou auai la, ma lo matou faaiuina i se lelei ua matou mautinoa ua lelei ai, o oe lava na afua mai ai. Faafetai le Tama e. Ia ua le o lilo i lau afio lenei mafutaga. O lo matou fia faaaogaina pea o au meaalofa ua ia i matou, e ala i lo matou tautuaina o lenei vaega o le Ekalesia, se i ala atu ai se viiga o lau afio le Alii e i mea ua o matou manatu e tatau ona viia ai oe. Le Alii e, ia o le viiga lava mo lau afio, ae le mo i matou. Aua e pei ona aoaoina ai i matou e au Afioga Paia, aua lava ne i a i matou. A ia foi pea ia te oe ma tumau ai nei e oo i le faavavau. Le Alii e, o la matou loto atoa lea. Ae le mafai ona o matou faia, e le mafai ona o matou galueina ma faatinoina au meaalofa i la le mafaufau ua e foai mai. Aemaise o sina fasiiota o le silafia o lau afio ua o matou iloa ai mea, e le mafai lava ona tino mai pe a le au ma lau afio ma e auai mai ai. Lou agaga paia le Alii e, liligi maia, faatonutonuina, faanofonogofieina ai o matou lagona ina ia aua ne i fevesiai i mea e faafatiatamai e lilofia ai i matou, a o matou taumafai atu mo se viiga o lau afio e ala i a matou auaunaga. Le Atua faamolemole, ia e faamanuia mai i lenei auaunaga. Faamanuia i ou tagata ua o matou faatasi, aemaise o le auaunaga a lenei itu o le Ekalesia. I ai le manuia o oe lo matou Tama e, e ala i le faatasi mai o lou Agaga Paia. Agasala ma mea ua aleu ai i matou i luma o lau afio le Tama e. I ai se le faamaoni o matou tiute ma galuega ua o matou faia, ua le atoatoa ai ona o matou faia ala e te finagalo ai. Pe afai foi ua o matou faamaualuluga i lo matou va ma nisi o matou uso a tagata, le Atua faamolemole, faamagalo mai i matou. Tatou mafuta ma lau afio i le amataga o lenei auaunaga seia faaiuina, ia ma ia e silasila alofa mai i ai. Ia, o lena la matou tatalo ma le aioiga e ala atu iā Iesu, ia mo le matou malama lelei ma mautinoa e te silasila alofa ma e talia mai ai. Ona o Iesu Keriso lo matou Alii ma le Faaola ua ala atu ai la matou tatalo. Amene. Ia, o la tatou faiga taulaga puupuu lea, seia o tatou amataina ai la tatou mafutaga i lenei aso. Ia viia la le Atua i lana meaalofa o le faaosofiaina o tatou loto ma manatu, ina ia o tatou tatala pea le avanoa mo ia, ae tatou te le i oooo atu i le lautelega o nisi fuafuaga ua mafua ai ona o tatou mafuta ma faatasi. Ia, tatou faanaunau ia ina ia faafofoga le lagi i la tatou taulaga osi, ia aua sa tatou faafetai mo lo tatou Atua agalelei ma lona alofa i lo outou soifua a o lo matou ola i lenei aso. Ia, o le agaga faafeiloai ma le agaga fiafia lava e faatalofa atu ai polokalame o le Saafi o le Faioa ma le auaunaga a le Siufofoga o le Taeao Fou i lo outou paia Samoa. Atunuu eseese o le lalolagi o lo o outou afifio ma nopiai ai la outou sailigamalo e ala i manuia o le Atua e tatou te saili ma o tatou pale ai ina ia lelei ona tausia o tatou aiga. Ia, ae tainane foi o tatou tagata o lo o faafogafoga mai iā i tatou i lo tatou atunuu o Samoa, e faatalofa atu i le agaga faaaloalo lenei auaunaga. Sa ma faigata o lo tatou atunuu i le tafatolu ma le nonofoai o vaega tetele o ona paia ma ona mamalu faale-Ekalesia i le talalelei a Iesu Keriso, ia ae tainane foi o paia faaleaganuu, paia faalemalo, ia na ona o matou faatulou ma faapai atu le agaga faaaloalo. Talofa, talofa, talofa lava. Malo le soifua manuia, malo le lagi e mama, ia viia le Atua, auā ua o tatou tau mai ia i siui o le folauga i lenei vaiaso. Matou te faafeiloai atu ai la i le agaga faaaloalo, malo le pale i feau ma galuega sa outou feagai ai. Ia, o sa ma faigata o lo tatou atunuu, o le mafuaaga lena na fai ai e matai ia mea o ni tulafale, latou te tausia sa ma faigata ma mamalu ia. Nuunuu atu la, e le toe vaea e le falaooto i outou faigata ia i se auaunaga ma se faamatalaga a le siufofoga o le taeao fou. Paaga foi o le siufofoga o le taeao fou ua mafuta mai, ia e faafeiloai ma faatalofa atu i ai. O e o lo o matou maua i lo outou faafofoga ma maimoa mai i luga o le Facebook, ia, e faatalofa atu ai i le agaga faaaloalo i lo outou mafuta mai. Ia, le afioga ia Tuifaiga Puava Moemausu, talofa lava, malo le soifua manuia ma le, ma le agaga fiafia i le faatasi mai, ia, a o tautua le siufofoga o le taeao fou mo tatou tagata. Ia faapea foi ona faafeiloai atu i le agaga faaaloalo ia Tupai Vaililigi Tavita Suatogi, Soatogi. Malo le soifua manuia uso, faafetai, faafetai tele lava o lena e manuia. Ia faafetai foi i le faatasi mai, faapea foi ona faafeiloai atu ia Fuatai Luamanuvao Sua Apulu. Ia malo lava faafetai Margarita Levi o Falepau Iosefa o Papo po o Falepau. Ia o le faatasi mai o Teresa Thompson, talofa talofa lava. Ia o si ou tuafafine o Helen Alo Ulugaono mai i Tacoma i Washington, malo lava le soifua manuia sis. Ia, e le manatu o lo o māualuga pea le aoina o le masina i lo outou soifua ma si toeaina. Ia, alofa tele atu ma oulua. Ia, o lo o maimoa foi ma faafogafoga mai le tuafafine ia Tala Bailey. Talofa lava Tala, malo le soifua manuia, malo le galue i lenei vaiaso. Le foi ua mafuta mai le afioga ia Leilua Samasoni Fausala, from Otara, Auckland, New Zealand. Talofa, malo lava le soifua, faafetai. Ia, faatasi ai ma i latou o lo o i luga o le YouTube. Talofa lava, faafetai i lo outou mafutaina o lenei auaunaga, ia ma nisi o le paia o le atunuu o lo o faaaogaina mai le app, ia o lo o tatou mafuta ai i lenei afiafi malulu. Ioe, e faapena uiga o le tau i lenei itu o California i Saute o lo o matou galulue atu ai, ia tainane o LA nei. Ia e malulu lava po agai i le taeao, ia ona vevela loa lea o le aoauli, pei foi o lenei aso. Tala o le tau ia i matou, ia, e i ai ni nai timu e taape ai i le aso a taeao, feoloolo nai timuga e pau mai i le aso sa, ia faasolo atu i le vaiaso lea o le a gafua nei, ia o uiga lava na o le tau o lo o lipotia mai. Ia a o lo o toamalie pea i lenei taimi, masalo o se taimi faavaluapo agai i le vaveao, ia o le a pau ai foi le ua, faasusu, faamama le ea, aua ia le manavaina o le okesene lelei, ola ai i tatou tagata. Ia tainane foi o le faamaluluina ai o le palapala, ia aua mea toto ma ia kasi le mea ua le toe ola lelei foi se laau i lenei vaitaimi o le taumalulu ia i matou. Ia ae e aoga foi i nisi fuafuaga e pei ona i ai le utiuti foi o le suāvai i lenei setete o California i lenei vaitau. Ia, a o lea ua 23 minute e tea ai nei le itula e 5, ia usi mai la le faafofoga, avatu se pese lea, ia tatou te feiloai ai ma faalautele ai se faafeiloai atu o le siufofoga o le taeao fou mo outou uma lava. E aso nei ia manatua sa faatalitali ai le afio mai o le Mesia na fanau mai le apo. Ia tatou faamanatuina le aso na ia soifua ai le Kerisimasi ia fai lea ma aso e fiafia ai. Thank you. Molimoli atu pea auā la outou faafofogaaga, pesepesega o le Kerisimasi, ae tainane foi o le siufofoga matagofie o le susuga ia Falefatu Enari. Ia, e pei ona faalautele atu ai se faafeiloai a lenei auaunaga i lenei aso Faraile, aso 16 o Tesema 2022, i le 26 minute tea ai nei le itula e 5, ia lea ua tatou mafuta ai. Ia, malo le soifua manuia i nisi foi faatoa toai taunuu mai, toa maua mai le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou i lenei aso. Ia, ua tatou masani uma ai i tapenaga o le vaitau lenei. Aemaise la o lea faatoa taunuu mai Naseri Toala, Toalo Talaia, mai le aai o Aukilani i Niu Sila. Talofa lava Naseri. E fetaui lava lou toai taunuu mai Naseri ae fai lau tala i le tapenaga o le aso lenei, le vaitau lenei, tatou te faatalitali ai i le pepe o le Kerisimasi e pei ona ua valoia mai. Le va na vavalo ia perofeta i le faaolataga lea. Ia ma ua le va tausaga talu na uma ona tupu. A o lea e pei e faamanatu fou pea i tatou le au kerisiano i lea tausaga ma lea tausaga ma lea tausaga. Ua le o toe tuufesilisili la se tasi, po o a foliga o lea aso ma lenei vaitau. Auā ua manino ma malamalama uma tatou uma lava i tapenaga mo lenei foi vaitau. E tofu lava le tagata ia ma lana tapenaga, ona sauniuniga, o a polokalame o le a faatino, ae pe faapei foi ona faatino. Ia, o lenei la aai matou te galulue atu ai, se ese lava le matagofie foi o tapenaga o luma maota, o tino o fale, o aiga taitasi i lenei aai. Ioe, o le aai o tagata maumea, tagata tulelei, e pei e fai se tauvaga moli emoemo a le aai lenei. I le faasolo mai ai sisifo seia tau i faasolo mai ai i le isi itulagi e tau i le isi itulagi, sisifo e tau i sasae, o matou e tau i saute. O le matagofie ia. Lea foi la e le emo lava lau tilotilo e fai lava ma taulai ai ou mafaufau, ia lau vaai ma ou mafaufau loloto, pe faapei na ave le taavale tele lava la le tu mai luga o apa o le fale o le isi aiga, ae emoemo mai e oo i Pau, o la e mumu mai ai moli. Pei foi ona fai atu, e pei se, e fai ni tauvaga a tagata, leaga o tagata e maua mea. E oo i tulimanu e fia o le fale e alu ai i luga taaiga moli, laina moli eseese, felanulanuai, o laau, o le mau povi ma le mau asigi e faakuku solo i lumafale. O tapenaga na. O le tilotilo lena tagata o lenei atunuu e pei e faamanatu i moli emoemo. Ia aemaise foi la, o mafutaga faaaiga e pei ona masani ai tagata o lenei atunuu. Lea la ua amata, na amata isi i le amataga o le masina. Ioe. Ta faalogo atu foi o fesili le isi fafine agai i le isi fafine o le matou aufaigaluega, ua keukeu lou fale mo le Kerisimasi? Ia, ae fai mai le tali a le isi fafine, ko a uma nei lava le mau faalavelave a le matou aiga. So, e le i teua, ae fai mai le tala a le fafine, o lea ua aso 17. O lea ua aso 16. Ae le i teua lou fale. Tapenaga na. Lo tatou atunuu la, oi, e leai la, e muliga foi ni oli a o ni foli. I le faalauleleia o foliga o tagata o lo tatou atunuu. E mulimuli lava nisi ituaiga tapenaga, ae o le taimi lenei o le autovaa atu o tagata faimalaga i lo tatou atunuu, ua matua fuli lava kama ma kegi sese la i Samoa, e faalamolemole lelei ma toe polesi lelei le mea o le ata. Ia amio lelei. Ia, e ese foi la tapenaga ia. Auā o le ata ma le amio lelei o si... Ia, a o si mea la e monomono atu le uiga o le toe polesiga lena o le ata. Tapenaga o le Kerisimasi. Ioe. E o lua kapega e matuai faikekelia kapegaga a kege ma kama sese la i lo tatou aemaise aso nei. O aso e panuu uma i ai faalavelave, faaiuga o le tausaga e momogo uma i ai, o le faaipoipoga, o faaulufalega, o umusaga. Aua e pei o isi ia upu ua le tatou vaogagana, le gagana a lo tatou atunuu, e pei ua felaasa'i le faaaogaina o le umusaga ma le faaulufalega. E pei ua gigi faatasi uma ia fale uma i le upu lea o le umusaga. E umusa ai. Ia e na tatou aoaoina mai lava o tatou iti. Fale lava o tagata i isi ituaiga fale ese mai malumalu tapuai a le Atua, fale na e agavaa i ai le upu umusa. E umusaina ai, tatala ai. A o le upu lava ia e feagai ma malumalu tapuai o le Atua, o le faaulufale. E faatoa faaulufale ai i totonu le fanau lotu a le Atua, ina ua tatala aloaia lo latou fale tapuai. Ia, mea uma lava na o le vaitau lenei. O le saofai, ia, o le faaipoipoga, o aso fanau, ia, e tainane la, o le malaga faifaiumi a le tama o maliu ma oti. E le misi lava. E pei la a ta vaai atu la i tapenaga o le Kerisimasi, ia, e pei o le vaitau lava lenei e toe polesi lelei ai le amio, o le ata, o si kau faasee, a o nai o tatou tagata i Samoa, auā e mulimuli alu atu si, sina meaalofa foi mo lau ata ina manaia, teuteu faalelei. A o le loko lava la ia, oi ui ka fiola. Le vaga i Amerika e sau aumai na o le $10. O uiga na o tapenaga o aso nei. Auā e folo mai ai i tua, e kākā mai ai i tua le siusiu lena. Tatou polokalame la o le saafi o le fai'o i le aso. Si o tatou mafaufau ai i le upu lena, tapena. Ioe. Auā e tele lava agavaa o le upu lea i so o se itu lava. Anoanoai, fetaui mo mea uma. Ia ae ao lava la, ona o tatou mafaufau ma tatou tilotilo, pe aisea lava ua tele ai a tatou tapenaga i lenei vaitau. O le a le afuaga o le tapena? Na faapei ona mafua ona tapena? Tatou te mafaufau loloto i ai i se taimi o muamua o la tatou mafutaga i lenei po. Ia, e kākā i pese Kerisimasi lea, ia, mo outou i lenei vaega o le tatou mafutaga. Se mai le faafofoga. It's Christmas time, y'all. Too bad. The single record. All right. Manuia le Kerisimasi, faatea mai le tausaga fou. Tulou alaga tuai, ia avea o se tagata fou. Manuia le Kerisimasi. Faatea mai le tausaga fou, tulou ua laga tuai, ia avea se tagata fou. Manuia le Kerisimasi ma le tausaga fou. Manuia le Kerisimasi ma le tausaga fou. Siana le avanoa ai, fale tali malo, mo Iesu le matai. Ai seana sailia ai tamatane, Iuta e fasutia uma ai. Ua popole ma fefefe, o ia o le silisili ese, le Atua ua liutino tagata, mo tagata uma lava. Manuia le Kerisimasi, faatea mai le tausaga fou, tulou ua laga tuai, ia avea se tagata fou. Manuia le Kerisimasi, faatea mai le tausaga fou, tulou ua laga tuai, ia avea se tagata fou. Manuia le Kerisimasi ma le tausaga fou. Manuia le Kerisimasi ma le tausaga fou. Pepese fiafia ma osana, fano mai lo tatou puluvaga, na tele maliu mo tatou agasala, na te tuki momomo le unu o le gata. Pese aleluia ua tatou maulia ma le manuia. Kerisimasi e le o se aso vevesi, o le aso fiafia. Oh. Manuia le Kerisimasi, faatea mai le tausaga fou, tulou ua laga tuai, ia avea se tagata fou. Manuia le Kerisimasi, faatea mai le tausaga fou, tulou ua laga tuai, ia avea se tagata fou. Manuia le Kerisimasi ma le tausaga fou. Molemole atu pea faafiafiaga a aufaipesu sui fifiloi e tainane foi o faafiafiaga o le Kerisimasi aua lo outou fita faafogafoga Samoa, a o tautua pea lo outou paia ma lo outou mamalu e le fale ualesi o le siufofoga o le taeao fou e ala i ana polokalame masani, auaunaga faifaipea, ia, 7 aso o le vaiaso, 24 itula o le aso e tautua ma auauna atu ai pea lou fale ualesi o le siufofoga o le taeao fou mo lo outou paia Samoa. O le outou 18 minute ona tala o le itula e 6. E faatalofa atu pea ma faafeiloai atu i le paia o le atunuu fita faafogafoga mai ia i lenei vaega o le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou, aua lo outou paia ma lo outou mamalu. Tulaga la e pei ona masani ai tatou i le tapenaga o lenei foi vaitau ma le faaiuga o le tausaga i le agai atu i aso fiafia. O le tele lava o taimi faapea, e galo ai ia i tatou mea e tatau ona fai. Aemaise lava la i tatou o lo o i ai mafatiaga e gasegase le pipisi, gasegase tumau, e faifai toatasi ai lava o oe nai ou mai. Ae aua la ne i galo, o lo o i ai lava meaalofa a le Atua o lo o taumafai e faanofo le, e faafilemu ai le mai. E pei o au vai fualaau ma nisi ituaiga vai e togafiti ai gasegase. Aemaise la, o le tele lava la o taimi o tapenaga o faamoemoega aua le faaiuga o le tausaga ma le agai atu i aso fiafia e galo ai. Galo ai a tatou fualaau ma a tatou vai, ona o le a fai lava lenei ma lena latou ia i malo ua paʻu atu i o tatou aiga, a talimalo ai, ua fiafia ua toe feiloai ua leva tausaga o valavala. Galo loa lea o le igoga o le fualaau. A. Ia ae mai ai le taeao o le vaisalo, o le, o le pagipopo. Mea faapena e, e atili ai ona oso le toto. A. Sau i le aoauli ae alu atu le kafolo. A. Ia pe sa morning tea i le faausi. Tama na e fiafia i ai ma'i na. A ua galo la le fualaau. Ioe. E sala ai i le galo. A o la e lelei ona tapena ia nisi o tulaga e tago aapa i ai pe afai o le a faigata le galo pea, galo pea, galo pea, a o lenei lava o le a fai lava le fia malie i kege ma toeaiina o le malaga. O aso lava faapenei. O lo o pei, o lo o vinavina atu ai lava la le tatou auaunaga lenei o le siufofoga o le taeao fou, aemaise le tatou polokalame o le Saafi o le Faioa. Tulaga na e tatau ona o tatou saafi lelei i ai. Aumai oa na faalemafaufau e tapena lelei ai le tatou lumanai, aua ni a tatou tāuga e teuteu lelei mo aso faigata. O nai tāuga na e tatau ona faamautū lelei ma ia mausali lelei le tapenaina i ai o faamoemoega. A tino mai la ona tatou, le tatou saafiga lena, ua mautū la ona tapena le tāuga lea. Musumusu la i le isi e le o i ai sana tāuga, talaia atu. E ui lava ina pei e foliga foi lea e i ai lava ni nai nenefu i le silasila mai a i latou e ana pisinisi nei i lenei auauna, ae matou te fiafia lava e auauna pea ma tautua. Auaunaga la a le kamupani insure lea e taua o le First Financial Security, o lo o faatautaia ma polokalameina e nisi foi o tamalii o le atunuu ma nai o latou aiga. Tatau lava ona faamanino lelei i ai le tapenaga o manatu e saafi i ai mo ni mea e lelei e te faaaogaina. Ese mai ai lava la tapenaga a le, a le First Financial Security ia i lo le anoanoai o nisi o kamupani insure i le lalolagi nei. E pei la o lenei, o la latou living benefits e faaaoga pea i taimi o lo o e soifua ai. O le tala moni le tala lena. Tele lava o kamupani insurance i lenei vaitau, e te fiu e lafolafo tupe e alu i ai au seleni, ae le, e le mo oe i le taimi lenei. A o le living benefits la le First Financial Security, e mafai lava ona e toe aapa i ai i au seleni na tipi, ia, ma le kamupani lea. A o lena lava e tumau ia te oe le manava ola na manavaina atu e le Atua e te soifua ai. Pomoni lava le tala lena. E le o se tala e fafatu i le auaunaga a le First Financial Security, o le latou cash value mo faalavelave faafuasei. Mafai ona fesoasoani atu ia i tulaga ia mo le taimi e mo lou retirement, i le taimi e, e, e te aulia ai tausaga faatapulaaina mo, mo oe e te galue ai i le galuega sa e galue ai i tausaga e tele. Ia, e le gata la i lena, e agavaa ai foi la i tatou ia e maua i le suka, toto maualuga, faamai le pipisi faapena, mai tumau o le tagata lava ia. Ioe, e mafai ma agavaa ai i tatou o lo o i ai i tulaga ia. Ae afai foi la e malosi tele, ia, aua e pei lava ona o tatou masani ai i nisi o kamupani insure, e, e tau alofia la i latou o lo o, a o i la i le First Financial Security, e leai. Tatala pea le avanoa, e le faatapulaaina, e le, a, e leai se manatu foi lea e le agavaa ai i latou ia. Pei la ona taumafai atu pea la la tatou auaunaga o le siufofoga o le taeao fou e logologo puialii le tatou atunuu. Aua o le tele lava o kamupani insure o lo o i ai o tatou tagata, ia, e uma atu i tatou, ae mo e o le a totoe pea i le soifuaga nei, pei o lou faletua, ia po o ai nisi o ou alo, a, fuafua ai beneficiary o lo o fai i ai aiaiga ma osigafeagaiga ma, ma company insure. Ae mo le life insurance la lea, ia e te faaaogaina lava e oe lau seleni i lou i la latou living benefit a o lo o e soifua pea. Ia, e lelei lava lou talatalanoa pea iā i laua e ana le kamupani, galueaiina ia tulaga ia, ia ma o nisi faamatalaga ma nisi vaega e, e faalautele ai lou silafia. Valaau ane la i le susuga ia Ratami Fatilua, ia i le telefoni 971 303 4732. Ia, o le susuga ia Ratami sa i Samoa, ua le mailoa po ua foi mai le faigamalaga. Ae valaau pea i ai, valaau i lana telefoni lena e pei ona fofogaina atu, 971 303 4732. Ia, po o lona faletua ia Cherie Fatilua i le telefoni 503 328 4649. Faletua ia Cherie i le telefoni 503 328 4649. Ia, mo nisi faamatalaga, ia e malamalama atili ai pea i le auaunaga a le First Financial Security. Ia, faafeiloai ma faatalofa atu i nisi foi o le atunuu ua mafuta mai, ia, o le susuga ia Jalava Sioeli, o Julie Lupescani Niuikilifi, ia o Silivale Tuatagaloa, malo le soifua manuia, faafetai tele lava i lo outou faatasi mai. Ia, o nisi foi o auaunaga a nisi o tamalii o le atunuu o lo o lagolago mai pea i le faatinoina o le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou aua lo outou paia ma lo outou mamalu. Ia, o lo o i le aai o Anaheim i le tuatosi 311 West Lincoln Avenue, ia le se tasi foi o auaunaga a se tasi foi o tamalii o le tatou atunuu, o le faleoloa ua taua o le Paradise Supermarket and Store, e te maua ai so o se vaega lava e manaomia e le soifuaga o tatou tagata Samoa. So o se oloa Samoa lava, e amata mai mea taulima, ia, o ula mo le itupa o alii i so o se lanu, ula ua i ai i lenei vaitau o ula fala, ia o le lanu mumu, lanu enaena, ia o ula pu'a mai lo tatou atunuu, o ula kukui mai Hauai'i, ia i so o se ituaiga sikaili lava e teuteuina faamatagofie ai, o sei ma pine mo tamaitai, ia, ma le anoano lava o mea taulima, taulima uga, o mama, ia, maua ai mama faaipoipo, mama faamau, ia, mama oki, mama kekea, a, e maua uma i le Paradise Supermarket and Store. O le itu o taumafa, maua ai ia taumafa mo tulaga foi e faavela ai lou maota, o talo, o fai, o pateta, o ufi, ia tulaga uma faapena, aua le auaunaga e faamalieina ai ia le soifua taumafa o lo tatou atunuu, taga alaisa, taga falaoamata, taga suka, apa eseese o meaai taumafa tuuapa, pilikaki, o pisupo, o kempai, o supakeli, aoga uma mo vaega e manaomia ai taumafataga a lo tatou atunuu, so o se ituaiga oloa. Ioe. Ia, e maua foi ia taumafa tuuaisa, ia e mea e faamalieina ai lo tatou atunuu, aua lava foi le gaosiaina o taumafa asiasi ane. O le tautua la a le Paradise Supermarket and Store, tatala mai le Aso Gafua seia oo i le Aso Faraile. E le galulue ia le Paradise Supermarket and Store i le Aso Toonai ma le Aso Sa. Ia mo nisi la faamatalaga auiliili e te valaau ane i ai mo tulaga e tatau ona silafia lelei ai. Malau ane ia le afioga ia Leatuiva o Alii Crystal Asoau i le telefoni 714 553 8570. Le afioga ia Leatuiva o Alii Crystal Asoau i le telefoni 714 553 8570. E pei lava ona o tatou talatalanoa i le agai atu o le tatou folauga i le faaiuga o le tausaga e feagai ai ma aso fiafia. Afai lava la o tau tutaia au fuafuaga ona o ni asiasiga, o ni tafaoga e fia evaeva ma tafafao ai i le faaiuga o le tausaga, a o tau sailia la se nofoaga lelei e tuu ai o tatou tamā ma tinā matutua. Aua la ne i galo, o lo o i ai foi ia nofoaga lelei lava o le, a le afioga ia Leatuiva o Alii Crystal Asoau, ua taua o le Crystal's Rooms and Board. E fā fale lelei mautū faapitoa mo le aumatutua, mo i latou o le au senior citizens, ia, i latou ua litaea, ia, mo tulaga e mautū lelei ai lo latou nonofo, tausia lelei, e le faatamala le afioga ia Leatuivaoalii i tulaga o le tausia o matua tausi o lo tatou atunuu. Leaga foi o le, tama, o le tamaitai, ia o se tasi foi o tamalii o lo tatou atunuu. E na te silafia lelei vaega uma e moomia auā le tausia o tatou tamā ma tinā matutua. O le tulaga foi lenā e le paū ai pe faatamala le auaunaga lea o le Crystal's Rooms and Board, ona o tulaga ia, fā fale mautū lelei, matagofie lona tapenaga. E le faapea e manaia na o le vali ma isi vaega o le anoāfale, leai e atili matagofie ona o le lelei o le tausiga o tagata matutua o lo o i ai. Ia, e fefiloi ia, o i ai le Mexico, o i ai nai tagata uli, i ai nai matua tausi papalagi. Ia faapena foi ma matua tausi mai atumotu o le atu Asia. Ia, afai la o tau sailia se nofoaga lelei ia, e vaaia ma malupuipuia ma tausia faalelei ai o tatou tamā ma tinā matutua, a o tapena se vaevaga i aso fiafia o lo o olioli mai, aua la ne i galo, le Crystal Rooms and Board, i lalo o le vaavaaiga ma le taitaiga ma le tausia leleiina e le Afioga ia Leatuiva o Alii Crystal Asoau, ia le telefoni lena, 714 553 8570. Faamalieina lelei ai lou finagalo. O le a e talitonu ai foi la, e le faapea matou te faaviivii atu ina ia taulia ai, leai. E talitonu lava Toma ina ua vaai ma ia faamautinoaina lelei faailoga i le moni ma le faamaoni o le faasilasilaina atu o le auaunaga foi a lea tamaitai po o lea foi tamalii o lo tatou atunuu. Vaai ne i galo le telefoni, 714 553 8570 mo le Atuiva o Alii Crystal Asoau. O le vaitau foi ala lenei o tapenaga, tele maanoanoa'i mau mea kapega, o mafutaga autalavou, o si toniga o le maliu, o toniga o soo a autalavou, ia, ae tainane foi, ia se pea lelei a le tamā ma le tinā, auā siva o le Kerisimasi ma le tausaga fou o lo o olioli mai. A o tau sailia la se suisui fetaui lelei ma lou faamoemoe i le vaitau lenei. Afe ane la i le J&H Retailer Sewing, fale ofu ma fale lavalava, matagofie sikaili eseese, ioe. Toa ou vaai foi lava lea o au ia i ni pule tasi ma ia ituaiga sikaili faaonaponei, agavaa o se tamaitai aao lelei mo le suiina o laei. Ioe, e maua ai e le gata o puletasi mo tamaitai, aloa ma ofutino mo le itupa o alii ma o latou ie faitaga. Ia, o lo o maua ai foi mea taulima Samoa. Maua ai ulafala i so o se lanu, ia, o ato mo le aveina o Tusi Paia. Ia, tasi mea ua tau le ave Tusi Paia foi kiga, ua matele ai le ave ai o le, ia vai ni ato e teu lelei, teu malu lelei ai fagu pinko e feaveai i lenei vaitau, a maua uma i le auaunaga lea a le J&H Retail and Sewing i lalo o le taitaiga a le tamaitai ia Jolene, ia, mo tulaga uma e pei ona faalauiloa atu. O le telefoni 310 359 3854. Toe faafofoga mai, telefoni ane pe afai o tau saili se fale suisui, aua se pea lelei ma le tinā o le aiga, ia, i le telefoni lena 310 359 3854. Faafesootai ane, ia, le tamaitai ia Jolene. Ia, o tatou faaaliga faapisinisi na, ae aua ne i galo. Ioe. Excuse me. Afai lava o e manaomia mea ia se fagu Asia, valaau mai. Ioe, valaau mai i le telefoni 562 770. O a foi isi numera Tuilaepa? 0062. Valaau mai pea. E tusa lava po o la e malaga le tamaitai pule i le Asia, ae valaau mai pea. 562 770 0062 mo sau fagu Asia. E alu lava lenei ma lenā, ae tatau lava ona aua ne i faatamala i lou soifua maloloina. Ioe. Tulaga foi lena o lo o taunapa atu ai pea, fai ni a tatou tāuga. O le soifuaga o Samoa, o le soifua a faikauga. Ia, o lena, e pei lava ona taumafai e faapupula atu ia vaega. Fai foi o fia maua sau koko Samoa mai lo tatou atunuu. Ioe, o lo o i ai a tatou koko i nei i lo tatou ofisa i nei. Koko moni lava mai Savaii. Ioe, e te maua i ai vaitamini, minerale, e pei ona maua mai le pese a eletise. Tulaga na, aua ne i misi. $10 i le pepa koko, la popoa, faamalieina lou finagalo. E le o viliga i ni masini, fai faa-Samoa lava. 7 aso e faamago lelei ai, tui i le maa ma le tanoa tui koko, matuai malū lava. Ioe, o lo o maua i inei i le tatou leitio nei ma le tatou ofisa i nei, koko mai lo tatou atunuu. Ia, o lo o tumau pea ona i ai le faamoemoe o le atoa o Samoa, USA. O le Aso Sa o lumanai nei, aso 18 o le masina o Tesema i le itula e 5 i le afiafi i le tatou nofoaga masani o e usuia ai a tatou fono. Ia, o le fono mulimuli foi lea po o le tatou fono faaiu foi lea o lenei tausaga. Ia, faamalolosi mai, afifio mai ma tala mai aao. Ia, atonu o le a maopoopo ai foi nisi o tatou pepa aua lo tatou faamoemoe i le tatou sailiga seleni mo le malaga mai a le tatou taitoafitu, ia, o olioli mai i le masina o Fepuari. Ia, e faatino pea la tatou faauaunaga lea ma lo tatou faamoemoe lea. Pei lava ona masani ai le tatou tautua ma le tatou auaunaga aua alo ma fanau o lo o tui le ola, tui le tino, manuanua, misia aiga i le tele o aso, sailiga o se ai aua le igoa pele o le atunuu. Ia, e afua ai ona o tatou faamaopoopoina se seleni mo i latou, ona e le o toe talitonuina nisi, ni faamoemoe, ia, e foi o lo o toe foi e taitaia le iuni lakapi a lo tatou atunuu. Ua le o toe i ai se talitonuga i ia tagata soifua, ioe, ua na ona seei ma tietie i o latou maasalafa i taitaiga o auaunaga eseese, ia, a o le mea moni lava, e le o se agaga fia tautua aua Samoa, a o le fia tautua lava aua le faamatitie ai o latou suafa, ia ma saili ai o latou manuia i mea faitele a le atunuu, ae faainaelo i alo i ola o tama fanau, o alo ma au fanau Samoa. O le mafuaaga lena. Ia, a o faafogafoga mai la le tatou vaega o le Atoa o Samoa USA, ia, o le tatou lava auaunaga lena. E ese lava i latou ma le faalapotopotoga latou te host ina le faamoemoe lea. A o le aganuu lava ia a le Atoa o Samoa, e le na ona saili o tupe, momoli sao lava i aao o tama ma taaalo ma o latou faiaoga ma e o taitaia le aumalaga, ia, ia loutou tau gapatia ma loutou tautiga. Ia, le tatou fono la lena, le 5 o le aso 18 o lo o olioli mai nei i le tatou nofoaga masani. E i ai le manatu o le a tatou faatasi uma i ai, ia, i lea aso tuupoina mo lo tatou feiloaiga ma le fono mulimuli o lenei tausaga. Ia, lea foi la e matau atu, ia, o mafuta mai nisi foi o le tatou Atoa o Samoa, fetalaiga ia Sagala Konesana, Konesane Sagala, malo le soifua manuia uso, ia faafetai o lea ua maua atu lou faatasi mai, ia malo le galulue, ia ae manatua le tatou fono lena lau fetalaiga Sagala i le aso sa o lumanai nei. Ia, faatasi ai foi ma le uso ia John Mesake ua mafuta mai, ia malo le soifua manuia John. Ia, faapea foi ona faafeiloai ma faatalofa atu i le isi foi sui o le Atoa o Samoa ua mafuta mai, talofa lava Loisa Faamausili, malo le soifua manuia. Ia, Lautina Laulelei Sosefina Vale, faafetai, faafetai o lena e manuia. Ia, malo le faatasi mai. Ia, faapea foi ia Fale Robinson, ia, talofa lava, malo le soifua manuia. Ia, e faatalofa atu foi i le faatasi mai o le uso ia Jerry Vaega, ia, ma le Siampini o Siampini, ia, le susuga ia Tuisamau, malo le soifua manuia Champ. Ia, faafetai o lena e manuia oe le uso. Ia, e i ai le agaga ma le manatu o le a faapena foi ona tapena ia soifua manuia ia i lau fetalaiga Fata, ia e aua aso fiafia o lo o olioli mai. Happy holidays, brother. Ia, faapea foi ona faafeiloai atu ia Olioli le Alii, ia malo le soifua, ia ai a sou olioli, Carl A. Chong, talofa lava, malo le soifua manuia. Ia, tou vā foi se tatou pese, ia ae se i fai foi sina vai, aua se isi taimi o muamua mai. Se mai le fafo. Joy to the world, the Lord. Ia, e a la outou faafofogaaga ma la outou mafutaina o le musumusuga lilo o le Agaga Paia i le pai mai i lou mauli a o e faafogafoga i pesega ia. Matagofie. Ia e pei foi la ona faamanatu mai e le susuga i le Alii Siamupini ia tapenaga o le Kerisimasi i taimi ua mavae. Pei ua toe tomanatu ai le susuga i le Siamupini i taimi o lona talavou ma le soifuaga faatama. Aua e ese lava le tulaga na manatu i ai le auauna a le Atua e tapena lelei ai le manuao, ae ese lava fika a tama sese ia. Ali Champ. Ia, ma lau tou tama o Peni. Ua ou le iloa leaga e lua Peni amio lelei amio lelei lava, toe amio le lelei. E pei e faapena ia soifuaga Peni ia e lua i lo outou afioaga. Peni lea lau tama lea sa i uta i Toamatagi i lau le taua atu le suafa o si toeaina lona faaiu. Ia ma Peni saa foi lea. Masalo po o Peni saa lea e te, o tau galogalo foi ia i au tou tifiga foi sa fai i ina i Texas. Ae moni lelei lava. Faafetai Champ i lou toe faamanatu mai o vaega. Ia e fiu lava si toeaina o si faifeau o Atapana e lue atu le mea. Ia la e ola lava le pese latou ia e ese lava fika a tama o sese. E pei o la e faatutu uma a uma loa, kai le fanua tanu. Ae malo, moni lelei. Paul Sminko, malo le soifua manuia. O lo o faamanatu mai e Paul Sminko ia le fono a le Palemene e toe usuia ia Tesema 20, aso 17 lenei ia outou a po 16 lenei ia matou. O lona uiga o le vaiaso fou, 20, 21, 23, ia, ona tolopo loa lea taualumaga o le fono, ae faaiu la i le parade a le Toa Samoa faatasi ai ma le lakapi taitoafitu a si o tatou atunuu. Manaia, manaia ia fuafuaga, ioe. Ia, faafetai, faafetai uso i le faamanatu mai foi o ia vaega taua o tapenaga mo le faaigoigoina o le Kerisimasi ma le tausaga fou, aso fiafia i lo tatou atunuu i lenei tausaga 2022, ia ma fuafuaga o le tausaga fou 2023, aso 20 la, 21, ia ma le 22, 23, taualumaga o le Fono Faitulafono a lo tatou atunuu. Ia, atonu o le aso o le fonotaga faaiu foi lea o le tausaga lona lua o le paeaiga lona 17. Ia ona maea ai lea o tausaga e lua o le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, talu ona tulai mai e taitaia le faigamalo o lo tatou atunuu mo lona paeaiga 17. Ae e pei lava ona faalauiloa atu i le taimi ua mavae, o le upu lea o le tapena. Ua ou manatu se i o tatou agai i ai i le tatou polokalame o le Saafi o le Faioa i lenei tausaga. Oi, i lenei aso. Auā e, ia lea ua toʻe taunuu mai Niupulusu Ieremia Tevaga. Malo lava le soifua manuia Niupulusu. Ia, faafetai i le faatasi mai. E tele lava ia upu loloto ma le maotua o le aganuu ma le tagagana faaloloto o le aganuu e fetaui ma le upu lea o le tapena. Aua e so o se mea lava tatou te agai i ai i lenei vaitau, suitable lava le upu lea o le tapena. Fetaui lelei i ai le upu tapena. Ia a tatou tuu la i manatu ma lagona o le aganuu ma le feagai ai i lenei vaitau. Ia ona tatou aumaia loa lea o tu ma aga a tautai o lo tatou atunuu. O i e pei e timata ai le upega. Ioe. Ae ona o lenei aso ma lenei vaitau e pei e panuu uma ma tupito i ai galuega o le tausaga. Tatou te tilotilo ai i le amataga o galuega o le tausaga. Faasolo mai ai lava, faasolo mai ai lava o a ni tulaga na e manatu ane pei e lapelapea ai lo tatou agai i taumafaiga sa alo i ai. Ia, ona tatou manatu loa lea i le upu lea o le toe afua se taeao, toe tapena lelei ai. Ae le i loloto la le tatou agai i le tatou polokalame. E le manatu e tatau lava ona se i o tatou apo maia ma oto mai ni nai mea o tutupu i lo tatou atunuu i lenei vaiaso ma lona faaiuga. Ni tala tatou te maua mai, ia po o a foi ni tulaga o timuga ma le leaga o le tau i Samoa i lenei weekend e feagai ai ma i latou. Ia, lea la ua tapena mai ai le afioga ia Leilua Amisene Tanielu, ia mo tala aua lo outou fita faafogafoga Samoa i lenei aso, ona faaauauina ai lea o tatou polokalame. Talofa o le siufofoga o le taeao fou mai Apia ma lona sao i le umusaina po o le faapaiaina lea o le malumalu Katoliko tele i le afioaga o Lepea e ala i le tala o le galuega o lo o fofogaina e le afioga a Fuimaono Vito o le teutupe a le Ekalesia. E usi mai e le faafofoga. O le aso lenei na faia e le Atua, tatou te fiafia ma olioli faatasi ai, auā o le aso ua ae manumalo ai le faigataulaga a le Ekalesia Katoliko i Lepea i le Atua, ina ua faapaiaina e le Afioga Akiepikopo Alapati Lui Matailiga, sa fesoasoani ai le Afioga Epikopo Kolio Tunumavao Etuale, le malumalu o Sagata Telesia Iesu Tama Meamea i le taulaga paia o le Misasa i lenei taeao. Ua atoa i ai le 8 tausaga ma aso 14 o le galuega. Sa punonou ai ma afuliligi ai Ekalesia na lua i nei tausaga e tele. Sa fauao, faupo, sa timuia ma laina i le ala. Sa afatia foi le galuega i le faamai matautia o le Koviti 19. Ae sa le faavaivai ai lava Ekalesia na lua. Sa taumafai pea ma faalagolago lava i le fesoasoani mai a le Atua na mafai ai ona faaauau ma faamaea le fausiga le fausia o le mauga paia lea o le Atua e pei ona tatou molimauina i lenei aso. Tatou ave la le viiga ma le faafetai i le Atua ona o Lona alofa tunoa ua tatou fesilafai ai i lenei aso sa taupoina i Lona manuia ma Lona filemu. O le tala o le galuega. O le tausaga e 2012, na amata ai le faatalatalanoaga o le fausia o le malumalu fou i le va o aulotu na lua, Ma sa umi lava se taimi o lea mataupu, ona sa tau sue lava se ata e fausia ai le falesa. Po o le ata a le Ekalesia o le Fitu, po o le ata a le Ekalesia o le Afalevalu. Ina ua autasi ia finagalo aulotu na lua, tusi loa le ata o le falesa ma faataatia ai faapena. Sa lilo i manatu o Ekalesia na lua, e ese le ata o le falesa lea toeitiiti 2 tausaga o finau ai, ae ese le ata o le falesa o lo o i le finagalo o Patele o le a fausia ai le falesa. O le upu moni lava, ana matou iloa i le amataga ae le i amataina le galuega, o le tau lea e oo i ai le galuega i le ata Patele lea o le a fausia ai le falesa. Ui, e sisii mai lava o matou lima i le amataga ma alalaga i luga, matou te le gafatia lena tau. O fea a aumai ai le tupe e fausia ai lena falesa? E eseese lava auala a le Atua na te tofotofoina ai le faatuatua o le tagata ia te ia. O le faatupeina o le galuega. E pei ona outou faafofoga mai, pe tusa e 2 tausaga talu ona pasia e aulotu na lua i le 2012 o le a fau le falesa fou, ae faatoa amata le galuega i le aso 2 o Tesema 2014. O le mafuaaga, sa saili tupe muamua Ekalesia na lua e sue se tupe e amata ai le galuega, ona matou te fefefe tele e fai se nonogatupe e faatupe ai le galuega. E fai o le taugata ae pologa ai foi. Na maua loa le tai 500,000 a le Ekalesia i suegatupe ia sa faagasolo, ua maua ai le aofaiga e miliona tala ma le tai 10,000 sa sasao e faatupe ai le galuega o le tuuina i lalo o le falesa tuai, faatagisia loa le afioga a Patele Ricky Bernard pe finagalo malie na te fausia si matou tamai falesa lava i le ata lea ua uma ona tusi. Ioe mai loa le afioga a Patele, amata loa le galuega i le tupe faavae e $1,020,000 tala. A o faagasolo le galuega i lona tausaga muamua 2015, sa faagasolo ai foi ma suegatupe a Ekalesia taitasi e sue lana tusaga e $500,000 tala i le tausaga e faatupe ai le galuega mo le tausaga fou. Auā e miliona tala i tausaga taitasi e manaomia e faatupe ai le galuega o le falesa lava ia, ae ese ai tau o isi vaega o le falesa, ona faapena ai lava lea i le taimi atoa o le galuega. E faasaga lava le afioga a Patele ma le aufaigaluega i le fausia o le falesa, ae pisi solo aulotu na lua i le sueina o le tupe mo le galuega. O i Sisifo le Ekalesia o le Fitu, ae taamilo ane le Ekalesia o le Afalevalu i Sasae. O atu i se kamupani ae faapea mai, Oi, faatoa tou o atu nei foi, a o lea ua toetoe o mai foi. O le matou fai atu lea, faamolemole lau susuga i le alii pule, o le afa o le valu lena, a o matou o le fitu. Ua amata ona inosia i matou e le atunuu. O mai soo, o mai soo. E le gata i lena, ua oo atu foi sailiga tupe i Niu Sila ma faatagasia ai le fesoasoani a nai o matou mafutaga Ekalesia na lua i Niu Sila. E faapea foi le faia o suegatupe soofaatasi a aulotu na lua, e i ai le letiō ma TV foni e lua sa faia mo le tau sailia lava o se seleni e faatupe ai le galuega. Masalo ua uma ituaiga suegatupe eseese a le lalolagi ua oo i ai sailiiliga a aulotu na lua i le pea nei. O le mafuaaga lena na matou le o ai i se faletupe mo se nonogatupe, ona o auala ma fuafuaga nei sa faataatitia e le Komiti o le Galuega, atoa ai ma le faalagolago i le fesoasoani mai o le Atua, sa faasoa mai ai Lona tamaoaiga i o matou lima aua le faatupeina o Lana galuega. E le gata foi lena, o le fesoasoani tele sa maua mai i kamupani eseese i totonu ma fafo atu o Ekalesia na lua, faapea le atunuu ma le mamalu o le atunuu o lo o alaala i atunuu i fafo, o aiga ma le toatele o i latou sa fesoasoani mai i so o se auala ua mafua ai le aso. O le faataatiaina o le paketi o le galuega. E leai se ata sa fausia ai le falesa, sa i le finagalo uma lava o Pateli. O le mea lena sa faigata ai ona tau fuafua se paketi o le tau o le galuega. Na amata le galuega i le paketi e $3 miliona. Alu alu lea toe avatu le isi paketi ua $5 miliona. Alu alu le galuega toe folasia atu i le Komiti le isi paketi ua $7 miliona. Na oo loa i le $7 miliona faapea mai loa le Komiti, Ia, ua see le tatou vaa, e leai se isi mea tatou te faia, na o le tatou onosai lava e sue le tupe e faaauau ma faamaea ai le galuega, ae faitalie ia Patele ia. Sa lilo i manatu o le Komiti o le Galuega, sa solomua foi lava i isi sui o le Procurement Committee le tau faaosooso iā Patele, Alu a oe Patele, alu a oe son. O le tau o le galuega. O le fausia o le falesa sa vaevaeina i vaega e lima, ma sa faataatitia ai le paketi o vaega taitasi nei e tau fuafua i ai le tau o le galuega atoa. O le vaega muamua o le faavae, o lona tau e $1,016,262. O le vaega lua o le tino o le falesa, o lona tau e $1,721,338. O le vaega lona tolu o le falealuga, o le upper body and all of the above. O lona tau e $4,268,267. O vaega lona fa o totoga o le falesa, e i ai ia logo, nofoa ma isi mea uma faapena e aofia ai ma totogi o le aufaigaluega i le 8 tausaga. O le aofaiga o lea vaega e $4,193,637. Ma le vaega mulimuli, o tau o faamalama ma faitotoa uma lava o le falesa e $1,141,413. O le tuufaatasiga o tau o vaega uma nei e lima, ua maua ai le tau atoa o le galuega, $12,340,917. Faatusatusa la i le paketi o le tau na fuafua o le galuega e $13,384,829. O tau o faamalama ma faitotoa o le falesa sa tauofo mai sa faatagisia e le Komiti i tauofoga o tau o ia vaega o le galuega, ma sa maua mai ai le foai e $992,036. Sa i ai le sao o le galuega o le malumalu fou i le Malo ma le atinae o si o tatou atunuu. E ala lea i le totogiina o tiute o vaega uma o le falesa sa aumai i atunuu i fafo. E ala lea i le Matagaluega o Tiute o le Malo, o le aofaiga o tiute sa totogi e $336,278.90. Le mamalue o le auvalaaulia ua afifio ma talaau mai. O nisi na o vaega tetele o le malumalu fou e pei ona tusia i le tusi atoa ma lau matou faamatalaga lenei mo lo outou silafia. Ae pei lava o le upu a Sagato Toma le Aposetolo, e sili lava le vaai e talitonu ai. O le a taatia se matou faafetai i le mamalu o le auvalaaulia ma i latou uma sa fesoasoani mai i lenei galuega tele, o le a tuu atu lea i le fofoga o le aso. Ae ona o lea sa aafia le suafa o Patele Ricky Bernard i le matou faamatalaga lenei, matou te fia faalautele atu ai le lagona o nei Ekalesia na lua i le Afioga a Patele ma le galuega. O le matou faaupuga lea na fai atu i le taimi muamua, e ese le ata o le falesa na pasia ma tusia, ae ese le falesa lea ua tu mai. Sa leai se manatu o le a sii le fale o Asomua i luga o le mauga. A lea ua silasila, ua lau i ula, ua fola i ula le ala ma le mila lea o le Atua. Ae le i oo atu se matou faamatalaga i pei ona matou fai atu ai, na fai atu sina faamatalaga i le mea na tupu e mafua ai le matou faamatalaga lea o le a mulimuli atu. O le tausaga e 2018, na malaga mai ai le pule o le kamupani lea na faatau mai ai ia logo o le falelogo o le falesa mai Egelani. Na malaga mai e talanoa ma le afioga ia Patele ma le inisinia ina ia fuafua lelei vaega uma e tautau ai logo i luga o le falelogo, ina ia aua ne i faaletonu pe a taunuu mai logo. Na taunuu mai le tamaloa i totonu o le lotoa o le galuega, na matua ofo le tamaloa, se i tulou, ina ua vaai mai i le fausaga o lo o fausia ai le falesa. Na faapea mai lea o lana tala, Ua le o toe mafai ona toe fausia fausaga faa-Europa ma faa-Anapua faapenei i Europa. Aisea? Ua maliliu uma lava i latou sa i ai le tomai i lea galuega. A o lea ua ou oo mai i Samoa, o le fausaga o le tou falesa, o fausaga faa-Anamua i aso la, lea la e mafua ai le matou faamatalaga lenei o le a fai atu. Lau Afioga Patele Ricky Bernard, o se mitamitaga a Ekalesia na lua, lenei malumalu matagofie ua e fausia mo lenei Ekalesia Katoliko i Lepea. Ua avea lau galuega lenei o se avanoa faaauro ua tau atu ai iā Samoa ma le lalolagi atoa le taleni na foai atu e le Atua i lana auauna ositaulaga, o lau Afioga Patele Ricky Bernard. O se matatia e faigata ona toe ausia. Samoa e ma le mamalu ua aofia, ua tatau ona tatou fiafia ma olioli ona o se tama fanau a Samoa, se i tulou ou paia faaositaulaga Patele, ua mafai ona fausia se falesa i fausaga faa-Europa i aso anamua i lenei senetuli. Aua ua na o se mea e moemiti i ai le toatele o le augatupulaga i lea taleni i lenei vaitaimi. Faafetai Patele mo lau faaaloalo mo lenei Ekalesia i Lepea. Tatou lipoti faapitoa lena mai le umusaga po o le faapaiaina o le malumalu Katoliko tele i Lepea pe ona i ai lenei vaiaso ae faasoifua ia. Ia, o lena sa outou faafofoga mai le atunuu faafogafoga, ia, i le tala o le faaulufalega o le mila o le Atua ma le maota tapuai o ia foi fanau a le Atua e pei ona ua faaulufaleina nei lo latou maota tapuai, ia e pei ona momoli faapitoaina mai e le sui o lenei auaunaga o lo o i Samoa. Ia, e lelei la le faaupu faapena, ia, o le tala o le galuega o le faaulufaleina o le malumalu o le Ekalesia Katoliko Roma i le afioaga o Lepea. Ia nai lo le faapea atu o tatou tala fou, ia e moni lava e fou le tala. Ia e pei lava o se lipoti mai le faaulufalega lena. Ia ae malilie foi nisi o le tatou atunuu o lo o faapena mai outou finagalo ona o le umi o lea, ia lea ua maua tonu lava la le uiga o tala o lenei aso, ia ua na o le tala lava o le faaulufalega ia o le Ekalesia Katoliko Roma i le afioaga o Lepea. Ia, ae lelei foi le faaumi faapea, ia, e se i alu ai le tatou fai news e tali lana sua, ia, maea lelei lava ua laulelei, ia, uma loa foi ma le tatou tala o lenei aso. Ia ae malilie, ona pau foi lava o le taumafaiga a nai a tatou tusitala, toeitiiti lava atoatoa le lelei o la latou auaunaga. Ia e fua i ai i le mili a nei atunuu, e le umi lava, na o le oko mai lava na o le muiaa o mea taua sa faatalanoaina, pau lena. Ia ae atonu e avea foi le faafogafoga mai pe afai o faafogafoga mai la tatou fai news, ia i tulaga e pei ona sa'i mai ai foi nisi o le tatou atunuu ona o tulaga ia, ia e moni lava e outou. Ia ae onosaia, ia e pau lava o tulaga foi ua i ai le le agavaa o nai a tatou fai news i lo tatou atunuu, ia e faifai lava nice e pei o ia upu o le atunuu. Ia, o lea ua tulai mai le tatou taimi toe 21 minute ona ta lea o le itula e 7, ia avatu se tatou pese lea, ia ona tatou agai ai lea i nisi o tatou polokalame. Tupu o tupu se ala maulalo le fale o manu. Vailoaga le. It's hard to explain what depression feels like, but I can tell you what it feels like when someone offers help. Every plan. O lea ua tulai mai le tatou taimi toe 16 minute ta le itula e 7. Faatalofa atu foi i nisi o le atunuu ua mafuta mai i lenei taimi. Ia, a faafeiloai atu ai i le faatasi mai o faamuamua le Atua a mea uma. Matagofie foi sia igoa. Malo, faafetai i le faatasi mai, faafetai foi i le feiloai mai. E le gata i lea o le faafeiloai atu ia Tess, o lo o mafuta mai i le YouTube. Ia, malie ia Tess, a, o, e sao ai, ia, never the mind, a. Ae o tulaga na, ae tatou te le i pai i le, i nisi foi o vaega tapena o le tatou polokalame fuafuaina o lenei aso. A o le isi foi lea tala, tala faaumiumi e pei ona tasi ai le tala o le tala fou o lenei aso. Moni ai e, ia ae onosaia, ua o tatou le maua lava nisi tala i nisi mea sa outou fia faafofoga i ai i mea o lo o tutupu mai i le tatou atunuu. Ia, e pei o le faaumiumi o le tala lea ua toe tutupu ai foi nisi lagona ma nisi manatu. O le soifua tapena o si Ekalesia. Ese le uiga ese ma le māualuga o le soifua tautua lotu o nei foi tamalii ma nei fanau tapuai a le Atua ina ia Ekalesia e lua e faaaogaina le maota tapuai lea i le afioaga o Lepea. E ofo, e ofo le loto. A outou faafofoga i ai i le tala umi lea na aumai. E matautia. O le mea e ofo ai. Leaga a outou matau lelei lava le amataina o le tala. Ina ua tuu i lalo le malumalu tapuai tuai sa i ai. O lagona uma o tamā o le Ekalesia ma tagata lotu uma, o le a fai se falesa na o e le tele, pei ona o tatou maua upu o le toeaina. Lea sa fai ma fofoga o Ekalesia na lua e aumaia le tala umi lea. Sa manatu lava latou ua na o sina malumalu e fai ai sauniga a Ekalesia. Ae alu alu lava, e tilotilo atu lava, e leai o e le faapena le mea sa i ai o latou lagona ma le tulaga o le galuega lea ua i ai. O le galuega foi lea e manino atu i le faalogo atu, e leai se blueprint o le galuega. O le ata lava sa i le mafaufau atoa o le afioga ia Patele. Ou te masani lelei i le Patele lea, le faifeau lea. O si ona tuaa, o le tagata foi o le faiva lea. E le gata o le fau o maota, laoa, fale o aiga, ae toe maua foi e le toeaina e suafa ia Ifo, Bernard, o lona alo la, lea e avea nei ma Patele, suafa ia Ricky, Father Ricky Bernard. O le isi lava meaalofa a le Atua sa i le toeaina lea, o le taina o mea taulima a le atunuu, o tanoa, o tootoo, o paopao, tulaga uma faapena. E oo i talitā e fai ai taaloga a au, fai ai ia tauvaga o taaloga eseese. Ioe. O le isi foi la vaega e ofoofogia i le faaaogaina o le taleni a le toeaina lea o Ifopo Bernard. A outou taga'i nei i ata o nofoa o e faaaogaina e tupu i aso ia. O ituaiga nofoa na na ou vaai o fai e le toeaina. Ae o ana meaalofa na e ave i totonu o falesa o Ekalesia Katoliko. O le nofoa foi sa fai e e Ifo Paul Bernard na faameaalofa mo Katinali Pio ae le i tuumalo. O le nofoa na fai e Ifo Paul Bernard. E ese lava ia ituaiga lioga ma ia ituaiga manu e pei e kaviovio foi na le i tulaga o nofoa. A outou vaai foi la i le tootoo o le Ekalesia Katoliko lena e faaaoga nei e tailo po o toe faaaogaina ai i aso nei. Faaaogaina e Patele Lui Matailiga, le Akiepikopo o le Faatuatuaga Katoliko i Samoa. O le tootoo na, leaga e faaeetia le tofi o le Akiepikopo o lo o i Samoa. Ou te le i sau i inei. Faiva na o le tuaa o Patele lea. A le maua mai le tala lea mai Samoa, e leai se blueprint o le, o le ata, o le, o le, o le galuega. O lona uiga, o le ata atoa o le malumalu, sa i le mafaufau o le afioga ia Patele. Lea foi la na tatou maua ai le iuga o le tala. Le ofo o le tagata na sau faapitoa o le kamupani e faapipii logo, logo o le malumalu. Ia lea ona outou faafofoga ou faalogo foi ai. E ofoofogia. E pei ua avea foi la ma mitamitaga o tagata lotu o le Ekalesia, le palisi lea. Ona o se mau faapea, ua faigata ona toe maua fausaga tuai faa-Europa ia. A lea e maua i le pea. I le aulotu o le alii lea o John Mesake. Ali John, ua tatau ona e alu e ave sau meaalofa i le malumalu. Ia, ae afai e, e ofo tagata i le, i le ata lea ua fai ai le malumalu, ae ina ua taua la, na ou, na ou faalogologo manino lava ina ne i te i ua misi ia te au le suafa o le, aua o lea e sau lava le tala, o Patele, o Patele, tau lava le suafa faaigoa lautele lena o le ituaiga sa. Ae na ou faalogologo ma le manino lava, ou te fia maua ina ne i te i ua misi ia te au le suafa moni lava o Patele. Ae na tau mai loa o Ricky Bernard, Father Ricky Bernard, ou te le i ofo. Leaga e, e tupuga mai le faifeau, ia, i le tagata o le faiva. Ia, atonu e le misi lava galuega tetele faapea ma le oi o le loto o tagata. Ae pei ona maua i le tatou autū o le polokalame i lenei aso, e sa'i lava leaga o tatou, o le faiva lea o tatou o tagata ola. Ae o le sa'i o lo o tumau pea leaga ua tapena e le Atua, faamoemoe, tautua ekalesia, tautua lotu, o nei tupu ma nei tamalii o lo o i totonu o ekalesia e lua o lo o faaaogaina le maota tapuai lea. E ofoofogia la le tala o le galuega. Leaga sa manatu ane a i latou ekalesia na lua, ua na o se falesa foi lea a tele lava le tau o le 6 pe 7 miliona. Gata loa i na fuainumera na taua. E le i toe taua lava se isi fuainumera seia oo lava i le faaiuga o le tala. O i ina faatoa mapuna mai ai fuainumera moi lava na faaiuina ai le galuega, 12.1 miliona. 12. E maoae le tapena a le Atua na tapena ai Ekalesia ia. Ia, o upu a toeaiina o lo tatou atunuu ma le aumatutua, a matuu atu lava se galuega tele faapea, ua sao le manava. Ae talosia ia lelei tapena e le Atua se olioli mo lana fanau lotu lea. Ia aua ne i ne'ene'e vale pe mitamita ai i le itu i fafo o le galuega. A ia mitamita ma ne'ene'e ma olioli ai, ina ua faatumauina e le Atua le lototetele i la le agaga e galulue ai mo le galuega aua lona suafa. Ia, faafeiloai atu ia Pasi, le susuga i le Peresetene o le Aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa Supporters i le ai matagofie o Utah. Malo le soifua manuia Pres. Faafetai i le Atua o lena e maualuga pea le aoina o le masina i lou soifua laulelei. Ia faafetai foi i le mafuta mai. Ia, ia, manatua la John, si ou uso foi. O upu ae ave i malumalu o le Atua ae faapaia, o le faaulufale. Le umusaga ia e ave i le fale o le tiakono po o le faifeau po, ia ae ave loa i malumalu o ekalesia, ia o le faaulufalega, faaulufale. Ae faafetai mo le finagalo. Ia, ua tatau ona auai ia le au maualuluga o le Malo, ia e tusa ai o ia galuega tetele, leaga e le faigofie. Faafeiloai foi ma faatalofa atu i le faatasi mai o le uso ia Tamauli, malo le soifua manuia tama, ia faafetai i le mafuta mai i lenei aso. Tapena. Pei lava ona o lea ua maea atu le galuega lea. E le muta ai i ma gata ai i le tapena o le faamoemoe o le tagata e ave atoa lona loto tapuai mo le Atua. E na o sina taimi lava e malolo ai. Lalaga loa manatu. Aumai upu o le atunuu. Toe afua le taeao. Se i tau faamanifi ane nai manuanua i ni fita o mea sa feagai ai i le tuanai. O a ni faaletonu, o a ni luga lalo, o mea e faaosoosoina ai le loto e tau auinamuta ai le fia taumafai i mea lelei. Toe timata le upega. Tapena. Tapena mo nisi faamoemoega lelei i le lumanai e faaauau ai pea le soifua auauna mo le Atua. Matagofie ia molimau e faaiu ai galuega o lenei tausaga a sia foi ekalesia. Ae faleaoga ai la tatou. E aoaoina ai tatou mo lo tatou tapena i le lumanai. E ofoofogia le tala, leaga o galuega uma, e amata ane se galuega, ua taoto fuafuaga uma o le ata e galulue fuafua i ai, lea ua iloa ma le tau, atoa e uma ai. Saili lava i lima, tagi lava i lima, punouai la le faatuatua. O le tapena lena o le tagata na tapena faatasi ma le Atua. Se i faauta i le faamatalaga. Fai mai le toeaina masalo. Masalo ua uma tuaiga suegatupe eseese sa o latou faatino ai le sailiina, le sailiina o tupe aua le galuega. Ia, a o le mea la e ofoofogia ai, na mamao lava ma finagalo ma manatu o Ekalesia na lua e oo i se faletupe ese la le matagofie o le mea lea. E le i fia maumauina lava so latou taimi e mafaufau ai e o e aumai se fesoasoani mai faletupe. Na le ituaiga fesoasoani, ai sii ai, leai. E o i ai e fai ai se aitalafu, se loan. Leai se mea. Tele le galuega. Ofoofogia tala o le galuega, lea ua molimauina e tagata ese e le o ni Samoa, o le au atamamai e malaga atu i fafo. Ae aumai le tala, e le o toe maua i le atu Eulopa ituaiga fausaga ia. A la ua tu i Faleata. Faatasi ai la ma lea, 12 miliona e le se tamai tupe. Aisea? Leaga foi e le o se 12 tālā, e le o se 12 afe. O miliona mea ia na tau mai. Ae na tapena e le Atua loto o i latou na ausia lea fuainumera ausigata e nisi foi o galuega tetele, tapena lava i le tapena fiafia. O le tapena lea o le tapena a le kerisiano. E alu e leai se faamoemoe. Faitalia le Atua ma tuu i ai le faamoemoe i o e taulai i ai le lagona atoa. E le pei o isi galuega e fai ane le galuega, ua taoto le tau e fia miliona pe fia 100,000. Ia ona galulue faatatau loa lea i ai. A o le galuega lea, e uma lava o taumate pe fia le tau atoa o le a fai ai. Ia na iu a faalogo foi la i le mau a le toeaina. Ia, tatou, na o le galulue lava, taatia ia Patele e faitalia ia ma... Alu lava e le malolo. O se galuega foi e umi e le faanatinatiina ona fai ma tapena, o se galuega tino mai e atagia ai ua viia le Atua. Ua fetaui ai, fetaui ai ia mau matagofie na outou faafofoga ma tatou faalogologo ai. 8 tausaga o fai le galuega matagofie. E le i faatopelauina, a o i e iloa ai le faatuatua na tapena e le Atua. O le isi foi itu taua, o le taitai o le galuega, le tamā o le Ekalesia. E le i loto vaivai. Atonu ua ua taia faafia le faafofoga a le afioga ia Patele Ricky Bernard i ni muimuiga, sii i luga pau i lalo, feakofai i itu uma e fia, ia tala a tagata i le umi ona fai le galuega, le iloa po o le a le mea e kua i ai. Ae o se taitai e le fefe. Lea ua tatou maua i le faaiuga o le galuega. Na tau lava i le iuga, faapaia ma faaulufale lelei, lea ua sapi ai le Ekalesia. Ia malo, malo le galulue, malo le tapena faatasi ma le Atua e ala i lo outou faatuatua. Se le matagofie o le tapena lea. Ia, tau ia ina ia uma atu ia ngā augatupulaga na galulue faatasi ma lea auauna a le Atua lototele na faia lea ma tapenaina lea galuega ma matautia ma le maoae. Ae avea ma faleaoga ma lesona taua i tupulaga lalovao o Ekalesia na lua. Ia faamanatu pea i ai le aumatutua lenei galuega tele, le ala ma le mila o le Atua e 8 tausaga o tapena e 12.1 miliona lona tau, ina ia avea ma fua taualuga i faamoemoega o nei talavou, e le i tatau foi ona faataitai i ai latou i le lumanai. Faafeiloai atu i le faatasi mai o Ripano i Lalio, ia ae tainane foi o le tamaitai ia Losa. Ua anoanoa'i le alofa o le faifeau Pateleriki o le matou nuu sa fauina foi le malumalu i le afioga ia Patele. Matagaluega Fauina Fou Fautasi. Ia, o lea la ua matau atu, e le tasi se galuega afioga ia Ricky. Ae a tilotilo i ai tagata, ae fealuai mai le patele lea, e sese ia tagata faapea ai o sina fai lafupovi foi lele. Ah. Leaga o le tamaloa pei e hippie ma lana style. Afioga ia Patele. Si tamai Patele, si tamai tino. Ia, ae ese foi lava meaalofa a le Atua o lo o i lenei auauna. Ioe. Ia. Ia manaia tele lea faamoemoe, tatalo ina ia tau ma taunuu lelei faamoemoega John. Ia, atonu o tatou uma lava lea pe afai e umi lou soifua ia ma oo atu i ai lou ola, ae faafetai. Lea foi la ua mafuta mai le tamaitai ia Kalala Satele, ia, faafeiloai ma faatalofa atu i ai. Tapenaga na, lea ua uma lea faamoemoe tele. O upu na a le atunuu, a fua le taeao. Atonu lava o lo o i ai nisi na maua i au o vaivai o latou finagalo ma loto. Ae ese le toe tatalaina e le Atua o ni manatu sa faapea, pe a tu se galuega, tilotilo ma vaai atu ua matagofie ma lelei. Na te i lava lea ua ese le faalogoina o le saumalu e pei e eneene mai o ta totoga ma lota loto. Ina ua o le ituaiga ene lena e te faalogo atu pei e savili malu ua atu i totonu o ou totoga. Te i lava lea ua makafi ese atu ni faanenefu sa i ai. So ka le fiafia ia Pai, so ka inoino ia Lafai. Na te i lava lea ua ta toe tautala atu ma talatalanoa atu ia Tui ma Seve. Sa umi se taimi o le fiafia i ai ona o le fealoalofa'i i galuega. Ae tu mai loa se ala faapea ua mautū ua manaia, e galo uma atu. Aisea? Ua toe timata e le Atua le upega o tapenaga aua le savaliga i le lumanai. Ua toe afua e le Atua lou taeao fou e faaauau ai pea le tautua aua ne i toe tomumu. Ia, e a lena? Ia malo le galulue, Ekalesia na lua, aumau tofi ma laulauafono Ekalesia na lua. Malo le tauatai, malo le tapena. Le o le mea moni ia, ana outou tapena ma le tiapolo, e le tu le galuega lea. Leaga sa outou tapena faatasi ma le Atua, e ala i lo outou loto faamaulalo. Ave le gaua'i e gaua'i ai outou finagalo, o le a se upu mai le auauna a le Atua, faamaulalo ma talia ma usitai. Ua usiusitai i taitai o le Ekalesia. Malo faafetai. E le gata i lea o le faamalo ma le faafetai i le Afioga ia Patele. Malo le toa, malo le tau, malo le finau mo galuega lelei aua le Atua ma lona finagalo. Ia saga faamanuia pea le Atua i lau Afioga Patele ae tainane foi Ekalesia na lua. Ia, lea la la a olioli mai le Kerisimasi ma le tausaga fou, ia o ane laia e sapi i viiga o le Atua i totonu o lo outou malumalu tapuai fou. A o le pese lenei, e aualofa atu ai le siufofoga o le taeao fou mo lau Afioga Patele ae tainane foi Ekalesia na lua, ia, i totonu o le Ekalesia Katoliko a le Palisi o Lepea. Kirisimasi, le lalolagi na faatalitali. O aiga ma uo mamae ua feiloai. A o lenei lava ou te faatali, po afea ea e sau ai lau hani, e kisi mai ma faamanuia le Kirisimasi. Ua tatagi mai logo le Kirisimasi, le lalolagi na faatalitali. O aiga ma uo mamae ua feiloai. A o lenei lava ou te faatali, po afea ea e sau ai lau hani, e kisi mai ma faamanuia le Kirisimasi. Le Atua ua fanau mai i le fale o manu. O luitau tele lena mo oe ma a'u. Tautai ae ia i le tausaga fou, le faasinomaga uma mo i tatou. Manuia le Kirisimasi ma le tausaga fou. Fiafia ia ma Aleluia, le tama lea na valoia, e lona ua le malo o ia foi o le Mesia. Le mea alofa sili lava lena, le taualuga o lenei tausaga. O Iesu, o le pepe na folafola. Fiafia ia ma Aleluia, le tama lea na valoia, e lona ua le malo o ia foi o le Mesia. Le mea alofa sili lava lena, mo oe ma a'u i lenei tausaga. O Iesu, o le pepe na folafola. Le Atua ua fanau mai i le fale o manu. O luitau tele lena mo oe ma a'u. Tautai ae ia i le tausaga fou, le faasinomaga uma mo i tatou. Manuia le Kirisimasi ma le tausaga fou. Manuia le Kirisimasi ma le tausaga fou. Manuia le Kirisimasi ma le tausaga fou. 13 minute tea i nei le itula e 7. Faaauauina o le saafi o le faioa o le tatou polokalame faaiu o lenei aso. Tapena. Upu a ia e fetaui mo lenei vaitau. O le faatalitali i le faaolataga a lo tatou Atua na ala mai i le pepe o le Kerisimasi, Iesu Keriso. Tapena i ai so se manatu lava, so se mea lava. E ui ai ina ua matamata atu ma le manino, ua ese le itu ua lilifa i ai le tapena. tapena a tatou Samoa. Ia atonu lava e i ai lava se taimi e tapena faatasi ai ma le Atua. Ae a tatou agai lava i tatou o lava i tua i le afuaga maiga o lo tatou atunuu o Samoa. Se foi le tapena e le Atua na tuu i ai i lena vaitau i agaga ma loto o tatou tagata. Pei ona o tatou maua i le tele lava o vaega o le tala faasolopito o le tatou atunuu, sa tapena ai tupu ma tamalii na lauiloa foi i lena vaitau i o latou lava itu e atili maualuga ma mamalu ai. Tapena ina ia lautele le malosi o latou faigamalo i na ona po, faigamalo faaaitu, le itu le isi itu o le motu i le isi itu o le motu, seia oo lava ina maua mai itumalo. Pei o tapenaga na sa tapena i ai ona mua. Lea lava tatou te tapisa ai pea i aso nei. Na tapena faapena Samoa mai anamua. A o tapenaga na, e pei e tapena faapito lava le manatu o lea alii ma lea alii, o lea tamalii maualuga, ina ia mausali o latou lagona e taitaia ai e ia ona tagata ina ia atili faamatietiaina ai pea lana pule. E peiseai o lea ua tatou alalaga ai i le matagofie o latou foi tapenaga i lo latou foi vaitau. Leaga o latou mamalu na tapena e i latou i na ona po, lea e faaauau mai ona po nei le taumamaluina ai o tu ma aga a la ta aganuu. O latou usuga, o latou faia, o latou mavaega. Pei sa foliga faapena tapenaga o Samoa anamua. Ae le faapea la o goto atu ai a, uma atu latou ma uma atu. E le toe aliali mai taimi nei. Ae o le tapena lena sa tapena ai ona po ua mavae, o lo o oo mai ai ona po nei, o lo o sapi ai uma i tatou. O le a la so tatou manatu ma so tatou iloa atu i ai? E mo'i lava sa tutupu ai taua, fevataua'i tamalii o le atunuu, saili le pule ina ia maualuga atu le ma amanaia atu le isi nai lo le isi, maligi ai le toto, mavaevae ai mafutaga a aiga. Ae ese lava le tapena na tapena mai ai. O lea la e agai ou manatu ma ou mafaufau i lagona o lo o tutupu mai aso nei. Pe faamata e tau pipii i ai le lagona lea e faapea, o tapenaga ia e fai i aso nei, a tapena i se agaga e le lelei, e le au, e le au pe le tau ma tino mai i se taunuuga mautū. E mo'i lava e lelei i le taimi faatoa tino mai ai ma taunuu ai, ae le umi, e alualu lava o tatou vaaia se iuga mataga ma le le lelei e oo i ai. Ona i ai lea o se lagona faapea, a faapea o le lagona fia sili i le isi, o le isi tamalii agai i le isi tamalii, na mafua ai ona fevataua'i, o lona uiga e le o se uiga lelei. O lo o afiafia i totonu i ina manatu faapito, faamaualuga, fia pule aoao o le tagata e toatasi. E le ni uiga lelei la. Ae aisea lava la e oo mai ai i le vaitaimi lenei o lo o sapi ai pea Samoa i le mamalu aganuu na? Fesili tetele na. Ae a o tatou nonofo ma o tatou matau i tapenaga o mea na, e tatou te ofo ai foi. E ese le manaia pe a ta toe foi ta te matamata lelei i ai i tala na. A loloto la ona o ta, o ta mafaufauina ma o ta vaai manino i ai i le matagofie o le o lata faitau i tala ma o ta toe tilotilo i ai. E leai e oo lava o ta mafaufauga, a leai la, sa i ai faatasi ma le Atua ma lona alofa i tapenaga ia. E mafua ia ona o tatou alalaga mai taimi na seia oo mai lava i nei aso. Matagofie o tapenaga o mea ka makuaga. E le pei o tapenaga o mea i aso nei. E leai e ese lava lona matagā o lo o i ai. Ae a tuu mai la e o tatou manatu, mai lava i le olaga talavou ma le mu'amu'a sa i ai tatou i na taimi, e amata mai ai i ina ona tapena i tatou e o tatou matua ma le faamoemoe ina ia tau i se taunuuga lelei le savaliga o tatou olaga. Tatou te maua lena i le tuaiga ote foi lea ae sau ai, vaai tatou te le mafuta pea. E i ai le taimi e uma atu ai maua, ae tou tutupu mai ma tou ola mai, tafio laea i se mea o le a oo i ai outou. Tapena. Tulaga tapena na na tapena mai i tatou e o tatou matua. E i ai lava se isi o le fanau foi lele ta te tilotilo atu i ai, e ese lava le paie, a, aemaise lava i le itupa o tamaitai. E faalogo lava i le, i le tinā o le aiga o ote. A. Omai e tilotilo ma matau mea ia e fai. Ka fio la e pe a uma atu nei ae tou o i aiga o tou taitoalua. O le ote tapena le ote lena. Ia e mafua lava ona pei e faapalupe foi le ma le matala lelei i le mafaufau le ote lea ma le tapena lea. Ona o lea e te tilotilo atu lava i lou tinā. O taimi faatutugata na o lagona o isi. A o isi e vave goto i ai le ote lea, e afua ai lava i ina le taeao fou. Ae ina ua uma atu lava le tinā ma le olaga nei ua amia e le Atua i le malaga a le maliu ma le oti, o i ina la faatoa kimaka ai la le upega o le loto futia ifo o le isi teineitiiti. Ma faapea ane, ana o ta iloa lava ta te usiusitai i le mea na faakigataliga mai ai si lou matua ua alu atu. Ia na atamai loa lea. O i ina la, atonu e maua ai lava le tulaga lea o le faamaulalo i luma o le Atua. E tagi lava, tagi lava, tagi lava ua misia le tinā. Te i a ua tapenapena malie e le, e le Atua le loto. Loto tele loa, ma atamai ai loa ina. E pei tatou te talatalanoa faapena ma o tatou toe aumaia lagona na. Leaga o lagona ia pe foi ona tutupu mai. O lagona na o lenei vaitau. O le faatalitali. O le sauniuni. Ma se tapena lelei. Aua le pepe o le Kerisimasi. Tatou tilotilo la i lena mea o le Kerisimasi. E tapena e le Atua na tapena ai loto o tagata ese i le tagata e talitonu i le Atua. E nofoaʻi ai e le Atua le poto uiga ese e latou te itea ai mea e le i tutupu. e latou te manino ai i ni faaaliga fou e oo mai i lo latou vaai, taia ai la latou faalogo, ona iloilo loa lea ma suesue ma sailiili. E matautia foi la lea mea. E ui lava ina ai faapena ia se tatou agai i ai. Leaga o le vaaia o le fetu i sasae, malaga, toatolu, e le nonofo faatasi, eseese malo e i ai. E na iu lava ina tuufaatasia e le Atua, feiloai i le ala, femolimauai. Ua ese le mea lea ua tu mai luga ma lana pupula mai, uiga ese, e fou. Ia lea la ua ou sau ai ou te alu e sui. Ia faapea mai foi, e faapena foi au. O lau tapena lea ou te tapena mai ou te alu se i sue le mea lea. Afai la na iloa i le pō, auā o fetu faatoa pupula lelei mai lava ina ua pogisa le lalolagi. Le o atu lea na o atu ai matou ia fai mai e, e mai nuu mamao. Ia taatia ia, taatia ia faapena. Leaga e felefele, e le matatasi foi e matafelefele ia talitonuga ma suesuega a le au atamamai. Mai lava la i lena taimi i le tapenaga o le uluai Kerisimasi, lea e tapena ai lava tatou. Ai foi la na ou faaite atu ai i le amataga, e ese foi tapenaga a lenei aai. E pei ni tauvaga teuteuga o fale o aiga i moli emoemo eseese. E foi la na ou taua atu ai i le amataga o le tatou polokalame. E le ona o lea ua tapuni le ma faitotoa ua malulu. A o le taimi lava faatoa tau amata ai le tatou polokalame lenei, e tulaga ese lau tilotilo atu i luga o apa o le fale o le isi aiga, o la e tu mai i luga le taavale. Ae emoemo uma i moli. E faafefea ona oo le la taavale tele i luga o le fale? O tapenaga o tagata auā le po o le Kerisimasi. E le faigofie ona ave le la taavale i luga. Faatietie mai luga o le taualuga o le fale, ua tai solofa ifo i lalo le fale. I le mamafa o le taavale. Ae le o ni taavale moi. E le o ni taavale foi le e o ai i le maketi pe o ai e fai le taga lavalava i le fale ta lavalava. Leai o taavale teuteuina mo aso fiafia nei. E pei o le matafelefele le uiga o le upu tapena i aso nei. Ae a faapea la na amata lelei mai tapenaga mai le talavou seia oo ina malosi le mafaufau ma le loto e alu ai lava le tagata ia e faatino le atoatoa o lana faatino i le mea na tapena mai ai a o laitiiti. Tapena lena e iu lelei. Ia, o le a tovā a tatou foi i lenei taimi. A mavae le tatou pese lea, tatou foi mai. Ia, ona tatou talanoa lea i nisi vaega o tapenaga eseese. E alofa faamaoni o le Atua i lana fanau. Lana fanau. Auā lo tāua ola ina ne'i maumau. Pe se Hosana, aleluia, ua fanau mai o le tama. Tama. Mai la i saupati, ua oo mai le Kerisimasi. Oo mai le Kerisimasi sa tatou faatalitali. E ui ina eseese lagona o tagata uma o le lalolagi. Ae ou te piiama i le tala o le faaolataga. O le aso na valoia o le a fanau Se e maligi ai le mata le nofoaga faatauvaa. Mai le soifua ai le tupu o tagata uma lava. Mea i la felanuai ua oo mai le Kirisimasi. Ke fiu e aka, ke fiu e siva, ke kepu mai ma le koeaʻiga. ʻAʻole au Kerisiano, faamamalu tapuaiga. O mafutaga ua mafanafana ua le o toe i ai se ita. Se Aleluia, Hosana, ua taunuu valoaga. Se e maligi ai le mata le nofoaga faatauvaa. Ai na soifua ai le tupu o tagata uma lava. Janita, turn down. Wish you a Merry Christmas. To all the fans, to all the friends around the world. Wish you a Merry Christmas. To celebrate, commemorate this P-E-A-U-T for time of the year. Island Christmas, lots of good cheer. All of the children opening their presents. Mama and Papa sharing a kiss. Mahoro Failima will never be a miss. Everyone dancing and singing. All of my people from Apia to Auckland, north and the south. They're singing aloud. I wanna, wanna. Wish you a Merry Christmas. To all the fans, to all the friends around the world. Wish you a Merry Christmas. To celebrate, commemorate this Se Aleluia, Hosana, ua taunuu valoaga. Se e maligi ai le mata le nofoaga faatauvaa. Ai na soifua ai le tupu o tagata uma lava. Se Aleluia, Hosana, ua taunuu valoaga. Se e maligi ai le mata le nofoaga faatauvaa. Ai na soifua ai le tupu o tagata uma lava. Le ua tule mai le taimi toe 27 minute ona ta lea o le itula e 8. E faafeiloai ma faatalofa atu foi i nisi o le paia o le atunuu ua faatoa mafuta mai i le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou i lenei aso Faraile, aso 16 o Tesema 2022. Ia afifio maia ma kala mai aao, malo lava faafetai i le mafuta mai ia ma le lagolago mai foi i le auaunaga e pei ona o matou tautuaina atu ai lo outou paia. Faaauau pea ona o tatou mafaufau loloto i le upu tapena, ona o lo o tatou i ai i le vaitau o tapenaga mo le faaolataga a lo tatou Atua e ala mai ai Iesu le pepe o le Kerisimasi. Ae pei o vaega na e na talatalanoa atu ai le tatou polokalame na se i o tatou mafaufau ai i tapenaga a alii ma tupu o le atunuu i ona po ua mavae. E pei sa tapena lava mo so latou leleiga ma o latou suega mamalu. Sa tapena lava ina ia faatino ina ia tauleleia i latou ma e lagolagoina i latou. Pei o latou tulafale. Ia aemaise foi o latou nuu ma o latou itumalo. Ae i ai lava se mea ua fofogia lava e mafua ai lava ona pei e le uma le fofolaina o le siapo lea ma le fala lea. Aua e le i faapea na uma o latou aso ina ua valaauina e le pule faitoatasi a le Atua e ala i le maliu ma le oti, ona uma ai lea o latou tala. E leai. O lea e tautalagia e oo mai lava i o tatou augatupulaga ma aso nei. Ae o le mea taua la, aua ne i o tatou manatu tele i tulaga sa i ai lo latou manatu faapito ma lo latou fia sili ane o le isi i le isi. Ae o tatou manino i tapenaga a le tagata lava ia sa avea ma alii e pei e faaao i ai le atunuu i na ona po. Ona o tatou oto mai ai lea o le mea lenei, e leai e le i tausi mamalu ai na, ina ia mamalu ai na o i latou. Le ina ao mai paia, e nofo i i le itu o le motu o lo o i ai, a ia taupaiaina uma ai e sa mulimuli i lana taitaiga. Manaia la le tapena lena. O ni usuga foi ma ni talagagafa, na alu lava alu lava le feaina'i lea, ae ina ua omai faatasi i totonu, na te'i ai lava lea ua uma le feaina'i. Suega mamalu ia a tamalii i ona po ua mavae. E le i faapea foi na talo se latou fono e omai faatasi, faalelei ia a tatou misa ma a tatou suega mamalu, ae omai tatou faalelei ma fai faalelei a tatou. E leai, e le i faapena. Ua fesaua'i gafa. Tapena. O le tapena lena e i ai le manatu sa au ma le Atua i le tapenaga lena. Usu mai sa tapuā iā Samalietoa, fetaia'i gafa. Usu mai le lilo mai ava i le tonu mai pea, fetaia'i gafa. Alu lava, alu lava, e toe gagegagea la se kaua. O le a le mafuaaga o le a toe sii mamalu ai ina ia mamalu atu iā ai ma ai? A o gafa ia ua fetaia'i. E le i aliali mai ai i ina se ono lelei, se ono nofo lelei ma toamalie ma filemu. O le tapena faale-Atua le tapena lena. Na mafua ai ona toamalie ma nofo lelei alii o le atunuu i na ona po. Na mafua ai ona taulagia pea e augatupulaga ma augatupulaga lava. O le mea moni a lelei ona o tatou kilivaina i tupulaga fou i lalo atu o tatou, tala faasolopito ia o lo tatou atunuu, e faaauau pea, faaauau pea, faaauau pea, ona faamanatu pea nei sailiga mamalu ma sailiga malo a e na amataina lo tatou atunuu o Samoa. Matagofie. Tapena faatasi ma le Atua. Auā ana le au ai le Atua i manuia uma atu a lakou ma uma. Oo lava i le taimi na fai ai e le Atua lona lava finagalo e faamaea ai le soifua o Lea i ona taimi faatapulaaina, uma atu ma le lalolagi nei, ae faaauau mai pea ona tala. Pe maliufasia foi i se taua, e faaauau mai pea ona tala. Aisea? Leaga o tulaga uma na a'u au faatasi ma le Atua. E le i iloa e, e nā tupulaga i nā aso le Atua. Ae a o tatou o ane loloto pe i ai ma tilotilo i ai ma fai i ai o tatou mafaufauga, a, e leai la e pei lava o le o le rock foi lea e tu mai loa i luga o auguto o le maea, ia, e pei o la ua sogitia e le rock se mea. A. Tulaga tonu lava lana e tatau ai lava ia i tatou i nei aso ona o tatou manatu i le tapena lena. Tapena a le tagata o le a matai. E ua tatou mautinoa uma filiga o matai sa sau ai i ona po ua mavae. Ua tele le fuliga o le tapenaga a Samoa i nei aso. O le fuli ina ia laugatasia uma le fealofaniga o suli uma o suafa. Ua le o toe i ai, ia ua tea atu lena fuata ma ona lou. Le ua o tatou toli a, fuata o amitonu i aso nei. Ina ia nofo lelei ai nofo a suli o suafa. Ae fetalia ai la ia, ia lea tino ma lea tino suli taitasi, ona fili mai ai i ina se agavaa. Fili le tai i se tautai matapala, saili i le vao se ua agatonu lelei mo faiva ia. A o se matai, se tagata o le a tapena mo le tofi matai e malamalama lelei i mea o lona aiga. E le o se matai, e le o se tagata foi lea e tauleagaina ma tauvalea ai le aiga. E le o se tagata foi lea e, e saili mea ai le suafa o le a faapaleina ai e le aiga. Nei e oto mai lava se tautai e matapala e na te tauaveina le suafa o le aiga e alofa ma taumaualugaina ai pea le aiga. Ae tainane, ina ia lelei ai pea le nofo fealofani o le au aiga. Tulaga na. Tapena i ai se matai, se tagata o le a avea ma matai. Po o le a lava le suafa. Pe suafa pitovao, pe suafa vaipou, pe suafa e saofai i se pou, pe suafa na te tausia le aiga. A ia tapena i se tapenaga lelei. Toatele lava tagata na, na a'u pe pale i se tofiga po o se suafa ona sa matagofie lona soifua ae le i faapaleina i le suafa. Ae tasi lua ni nai tausaga talu na fealuai ma le suafa, te i a ua atagia le suiga o le vaaiga ma uiga ua faaali mai. Ua le lelei ona e faafoeina lau tapenaga. Ua toe namosua lava ia te oe le filiga o lau tapenaga. Ae ese le tauleleia o se tagata na oto mai i ina i le fuifui lea, a ua atili ai ona faaosofia ona lagona e tapena lelei ai lona faatinoina o le tofiga na tapena mai i ai a o tautua. Faapena foi se tagata o le a alu e avea ma auauna a le Atua faafaifeau. E le faigofie le tapenaga o manatu ma lagona. tele foi lava o nisi tupulaga ma e tatau ona e alu e te faifeau leaga e faifeau lou tama. O lou aiga e tupuga mai le aiga faafaifeau. E le matagofie na ituaiga tapenaga. E ala ona e alu e faatino ona ua faaosofia mai pea oe e galu ia. Galu fafati ia e pei e ui lava o se galu e fati e aumai le agaga faamanatu. A ia te oe la le tapenaga lelei. Tilotilo i tulaga e tauleleia ai le tofi. Leaga e le se tofi faigofie le tofi lea o le tofi faifeau. Tatau lava ona tapena lelei le loto o le tagata ua faaosofia e galu ia, alu. Tauaga e alu i le faifeau. O oe le faifeau, le isi faifeau o le tou aiga lea la. Tatau lava ona tapena lelei i ai le loto. Aua ne i māmā lau tapena e tapena ai lou loto pe ua tonu le tau mai ia te oe o le fati o galu ia. Leaga e le faigofie le tofi. E tatau foi ona faapea ane ou lagona e te tapena ai lou manatu. A alualu nei la, e se ou lagona i lenei taimi ma lota vaai atu pe ua ifoifo mai tagata ia ka ita ma faaaloalo mai. Ia lelei ma atamai le tapena i ai i ina o lou loto. Leaga o tagata lolotu ma ekalesia, e maualuga i lo latou vaai le tagata ua avea ma faalagi o le faifeau. E sese ai lava le vaai a le isi tagata. Mea moni lava lena mea. Aisea? Ua le lelei le tapenaina o le loto e feagai ai ma le tofi. Pe ua avea le vaai atu, ia ua lelei lau susuga. O le a faapena ona fai. O lea ua aumai le tofa a lau susuga ua au atu i... E seetia gofie ai lava ma sese ai lava faaiuga a le isi tagata ua pale i tulaga ia. Moni a ua gafatia e le malosi o le mafaufau i le poto ma le atamai i suesuega, mea sa aooga i ai. A o le feagai la o le tapena o le loto ma le mafaufau o le tagata ma ona taimi e fua i le galuega. Mea na e tatau lava ona manino lelei i ai lau silasila ma lau tagatagai. Leaga e tatau lava ona e le tagata o le a alu e aoga faafaifeau, ona pasi uma i lagona ia. Ko i fai ni fesili se tele. E toe nofo lava lea o oe tali au fesili i mea e tatau ona tapena lelei ai lau agai i o. A ia e malamalama, o le a le uiga o le upu faifeau? O feau a ai? Ia la e alu e fai. A e iloa la tali le fesili lena, o oe o se auauna e te faaaliina i ou uiga le amio faaatua. O le uiga o le upu o le faifeau, e te alu e fai feau o le Atua. E te le alu e fai ni feau faalelalolagi nei. E te alu e fai feau o le Atua. Na mafua ai ona filifili oe ma faaaogaina oe e le Atua i lau ofo atu, le Atua o au lenei. Ave atu ia au e fai ma taulaga auā lou Malo. Ona filifili mai lea o oe e le Atua. Manino lelei. Tapena. Ae le o le fealuai loa ma kofi foi lea. Ia, a te i lava lea ua sese le mea ua agai i ai le tapena. Faamanatu atu le role lena. E taoso ai ma alafua ai i latou o le a agai i le galuega. E le aoaia na o faamanatu. O lea tatou te talanoa i le tapenaga. Ae le o le tapena foi na ona pokopoko e fia alii le alofa o lau tiakono lea. E le o se feau faa-Atua le feau lena. O le feau faaoe lava ia. Tapena e fai sau uo. I sina vaega. La taatia ia uo a tamaitai ma ae o uo faamafutaga i le tino nei. Leaga e i ai au uo ia te au lava ia. E i ai lava foi uo ia te oe lava ia. E le o se uo teine. Tatou ia ua fai aiga, e i ai lava tatou uo. Nisi ulugalii tatou te mafuta ma tatou faauo i ai. Tapena lelei i le osiosiga o le mafutaga lena. E le o le ituaiga uo foi lele seiloga e fetaui pe o i se faleaiga e aai lelei ai ona faatoa ae fefuliai loa, ku le a ua le isi i le paku o le isi. Tainane lava o lea e pologa le isi uo e faasalalau atu i le lalolagi nei ni au foi taumafaiga o lo o fai. Ae ke vaai atu e i le isi itu o le lalolagi e ese lava mea a lau uo la e fai mai ai. Ah. La e lagolago e lau uo nisi o lo o faitio mai ia te oe. Tapena mo se faiga uo lelei. Ituaiga uo la lena e taunuu ai foi upu foi o uo uofoa. O se uo e, e manatu e na o mea lelei e te faia atua ia te ia. E lelei lelei nei ai i ni koega ma ni taliega ma ni felafolafoaiga o manatu. A o le uo lava lena e te toe tautau ai lava i se laau sili ona tele ituaiga mafutaga faapena. O se uo na taumafai e sii oe i se mea maualuga e tietie ai. Na, na e tietie mai a e tilotilo i lalo i lau uo. Ia ona feaa mai loa lea. Ae once e tutupu ai loa ni pefea ia, e pau lava ia o tagata e tutū ia te oe. E talai mai outou i ni noanoataga sa i ai, na au o ia. Ae fiu foi e fai ni mea lelei i uo faapea. Aisea? Leaga e le i lelei ni tapena le loto e mafuta ai i se uo faapea. Uo i fua o laugutu. Ioe. Ni uo foi lea e te faalogologo atu a o fai mai ni faamanuiaga, e matuai paʻō mai lava le, le tui tiniʻapa la e, o le mea lena o le tui tiniʻapa, o le mea foi lea e toso i taavale, e i ai lava faaipoipoga i aso ia ua ta vaai ai i mea o taavale foi ia e o ai ulugalii, a, e o e fai latou poega ata, ae o atu lou matutua o le Komiti, ia ua noanoa tiniʻapa foi ia sa paepae solo sa taaalo ai taifau ina ua uma ona ai le mea sa i ona mai la, ia ona toso lea o le taavale, a, pao, o le le, ituaiga uo la na, a. Ou te faamanuia atu ia ai ma ai ma ai ma ai. Ioe, ia manuia tele a outou tau, a o la e pao mataga mai ai le tui tiniʻapa la i tua. E le ni uō lelei lena uō. Ae a le taimi o le a e olioli e te taitai ai se mafutaga, se faalapotopotoga po o se a. O le a lau ituaiga tapena o le a e tapena ai ina ia avea oe ma se taitai faatuatuaina. Ia, e le faigofie foi le tapenaga o na mea. Ioe. Leaga e fai, e i ai le upu e fai mo mea o taitai. So se taitai lava. O a igoa o mea lelei ma mea faalelelei e panuu uma i le ulu o le tagata taitai. E tatau ai ala ona aua ne i faaletonu lau tapena. Faaauau pea ona o tatou talatalanoa i tapenaga o ni tagata o le a tapenapena ma sauniuni ni tofi eseese pe a uma le tatou pese lea o le a taina atu mo outou. Aua o lea toe 4 minute ona ta lea o le itula e 8. Ia, ae faafeiloai atu i nisi foi o le atunuu faatoa mafuta mai. Ia, i si ou uso le Afioga ia Amituanai Sega Lemoe. Talofa lava Amituanai, malo le soifua. Ia, o le viiga o le Atua, aua o lea e tatou te faaaogaina ana meaalofa e ala i le upega o tafailagi, e faigofie ai ona o tatou femolimauai i le agalelei o le Atua. Ae faafetai i le mafuta mai ia te oe le uso, ia, po o se uo tapena lelei foi i le ta mafutaga i taimi e oo i nei aso. Faafetai. E le gata i lea, ia, o le tuafafine ia Lena, malo lava Lena, teine o le molipula. Ia, o Amituanai e vaeane foi ia paia ma mamalu o tafa e tetele maualuga ai le toeaina, ia, o Kama Safaka, kama ia kākou i ngā Sakawa alii Lena. Ia, ae faafeiloai atu foi i susuga ia Tama Livi, ia, o lo o feiloai atu Amituanai. Faafetai Tamauli mo tulaga uma e pei ona saunoa i ai. Ia, la faaauau pea ona tatou talanoa i vaega taitasi e tapena i ai le tagata o le a sauni i ai, ia pe a maea le tatou pese lea, se ma le faafofoga. Long time ago in Bethlehem. walk by night. They see a brand new shining star. They hear a choir sing a song. The music seems to come from afar. Hark now, hear the angels sing. King was born today. And man will live forevermore because of Christmas Day. Now Joseph and his wife Mary came to Bethlehem that night. They found no place to bear her child. Not a single room was in sight. By a band of fine little nook in stable all for alone. And in a manger, golden dark, Mary's little boy was born. Hark now, hear the angels sing, the King was born today. And man will live forevermore because of Christmas Day. Ia, o viiviiga lava, auā le tapenapena atu i lenei vaitau o le Etiveni a le Atua. Le Etiveni na tapena e le Atua mo oe ma au e ala mai le pepe o le Kerisimasi. Le ua mafuta mai susuga i le aoao, e le i failauga ia Tama, talofa Tama, talofa e. O le mea sili ona taua o lena e maualuga pea le aoina o le masina i le soifua. Toe le uso ma le faletua, faafetai i le mafuta mai. Ia, lea foi e vaai atu e te feiloai i le susuga i le faifeau ia M Tuanai. Ia, malo lava, faafetai. O le tapenaga lenei o tatou faamoemoe. Ia, e le gata la tatou te faatalitali ai i le mafutaga ma nisi e pele i loto, seasea ona mafuta. Ia, ae faaalia ai foi lo tatou alolofa atu e tapena o tatou loto i le faatalitali o le faaolataga a lo tatou Atua. Malo, faafetai. Faafetai atu ia King T i le faatasi mai. Malo lava le soifua manuia. Faapea foi ona faafeiloai atu ia Marcelina Brown o lo o faatasi mai. Malo lava faafetai le mafuta mai Marcelina. Malo. Ae o tulaga na e faatamala loa le tagata i lana tapena. Ona sese loa lea. Leaga e ia, ia mamafa foi i lou manatu ma lou mafaufau le faaaloalo a tagata ma lo latou amanaiaina o lou tagata na ala ai ona filifili oe e avea ma taitai. Pei lava ona tau faaila atu i se lagona upu e masani ai, o lelei ma leaga uma e panuu uma i le ulu o le tagata taitai. E le faapea la e avea oe ma taitai ona e pule aoao lea i se mea. E faaali ai i ina lou fia lototele e te taitaia ai le faalapotopotoga o se ekalesia o le alava i ni tulaga e le tusa ma loto o lau faalapotopotoga. E le tusa ma le finagalo o le faalapotopotoga ona o latou tusi aao ai e avea oe ma o latou taitai. E tatau lava ona e toe tomanatu i ou uiga e faaali i totonu o le faalapotopotoga ae e te le i taitai. Sa e faamaoni. Sa e faamaopoopo mea i mea uma lava. Sa lelei ona e tauusiusi i Tulafono o le Faalapotopotoga. E le i atagia ia te oe ni manatu e faavevesi ai le Faalapotopotoga. E tatau lava ona e manatua la ou uiga na. Ia aua ne i galo ia te oe i le taimi e te tulai mai ai, o oe ua avea ma taitai. Leaga o le taimi ia e te lafoaina ai ou uiga ia na amanaia ma faaaloalogia ai oe e avea ai oe ma taitai, ona vaemanua loa lea o lau taitaiga. Ma aliali atu ai lava nisi upu faaletonuga foi e faapea ane, se ua matua gamosua lava le taitai a le tatou faalapotopotoga i le taitai a lau tama lea. Ua le manuia la upu ua lafo atu. Vaeane lava le faafofogaaga Samoa. Tapena lelei. Lea ua aliali mai ona po nei ituaiga taitai ia. Leaga foi e le o se taitai na tapena lelei, e le i e le i i ai se manatu foi lea o le taitai lea o le a taitai. Lea la o le a oo atu le tatou talanoa i taitai ia e vevesi, faavevesi atunuu nei. Se vaai la i le leaga mo le mea o le taitai ae vevesi ai se atunuu. Faafeiloai atu i si ou uso ia Niko Laulu o faatasi mai. Malo lava le soifua manuia ia te oe toeaina matua o le tatou aiga. Faafetai o lena ua e pale mai i lenei aso. Malo le galue. Faafetai foi le mafuta mai. 7 minute te ai nei le itula e 8. Faaauau pea la tatou felafolafoaiga i tapenaga o lenei vaitau i le tatou polokalame o le Saafi o le Faioa. Ituaiga taitai ia e na mafua ona pale mai ona e ese tulaga sa i loto. O le alalaga mai nisi o le motu o tagata e faapea ua leva ona manaomia e taitai o le atunuu sa i ai ona po ua mavae le tagata lea e sau e fesoasoani mai i le tauatinaega, tauatinaega o le mativa o le faigamalo o le atunuu. E moni. Atonu sa i ai le lagona lena, leaga sa maua i ma manino foi i ai i nisi taimi. E le o le ituaiga taitai lea na, mani, na manao i ai taitai o faigamalo i paeaiga ua mavae. E sau e avea ma taitai i le tulaga tofi lea o le Palemia. E leai. Manino lelei i ai. E i ai agavaa na manaomia i totonu o upufai o le Malo. Na amata mai ai i totonu o faletupe tutotonu. Ia ae na i ai isi na maualuluga atu ia te ia. Sa i lalo o le taitaiga a tagata na. Faifai le toe alu ese ma le atunuu. Ae ina ua toe foi atu, ia, na matuai lelei lava ona tapena i ni tapena o le a se upu e tatau i ai? O ni tapena foi e tutupu mai lagona ma manatu faatogafalea. O ni manatu sa tapena e mailei mai ai ni lelei. Na matuai seetia ai lava manatu ma lagona o nisi foi sa taitai i le atunuu. A o le manaia ia o galuega na tapena mai ai le faamoemoe lena. Tele foi i latou na faaseseina e agavaa le tagata lea. Ae peitai ane, e le i i ai ni manatu o le a au i luga i le tofi lea. Ae na faatogafalea ona fai. Lea la e moni ai la le faaupuga lea ua tatou maua i aso nei. So o se mea lava e tapena i se agaga leaga, e le se agaga lelei na tapena ai, e le tau i sona taunuuga lelei. Lea ua amata ona faalialia mai nisi mea ia e olioli mai e, e tatou te maua ai lava se tulaga e tatau ona oo i ai ituaiga taitai ia i taimi ua mavae. Leaga e le i lelei ona ia iloiloina sona lagona e feagai ai ma le tofi e na te taitaia ai le faigamalo a le atunuu. E le i tapena faapena. Pau lava ona agavaa na na tapena i ai na o lona faamaualuga i mea lelei na ona faia. E na te le i amana'iaina ai le tagata na tapenaina lona iloa ma lona silafia lea. Auā e galo loa le tapenaga lena o Kiakoa. Auā na faapea ina ai ona lagona, o lona lava malosi, o lona lava maʻemaʻe, na au ai lona tulaga sa tapena mai ai i tulaga ia. Leai. Ana le tapenaina e le Atua lana mea ia lou loto i lana meaalofa o le iloa. Le iloa lena ua faaupuina i nisi manatu i luga ane, ua e poto. Alu atu i ai ua e atamai. Leai o le Atua na tapena mea na. E galo loa la, lea la ua tau ai ai. Tatou mafaufau la i le i le faagasologa maiga o le o lenei vaitau ma le tapenaga o lo tatou faamoemoe agai i vaitau o le Kerisimasi ma le tausaga fou. Aso fiafia. E pei ua avea ma mea lololo ma mea suamalie i tapenaga a tagata i aso nei, lo tatou faitau atu ua maua mai foi se tala fou mai Samoa. Ia ona manaia ai lava lea o tapenaga o le faamoemoe o le tagata ia i ana galuega ma ana feau o lea aso. Leaga ua manaia la le tala lea ua sau mai Samoa. I lou lava lagona faitoatasi na o au, e le manaia. E le manaia. Mea ia i luga o le Facebook, sau le fake page a le HRPP, sau le fake page a le Fast Party. Felauai ai lava le faapena. E matagofie i lau faafofoga Samoa. A o le a se tau mai ia te oe i lau tapena auā le fanau mai o Iesu, e le faamanatuina o lona aso soifua i le aso 25 le tapenapena nei i ai? E manaia. O lelei ai lau tapena. O lau fautuaga i fake pages ia, alolofa ia ua lava. Tuu ia. E maua ai se toamalie o Samoa ma lana faigamalo. E lau e le isi le tutu afi o le isi, lau e le isi le tutu afi o le isi. Se tapena lelei le tapena lena. Se mataga. E au lava ina tutupu ni mea faigata i lo tatou atunuu, talu outou. O le a sa outou mafuta i le agaga o le Atua? O e fia liga i lou loto ma, ma lou mauli? O lelei lau galuega lena e fai i le silafaga a le Atua. A o lelei ai lau tapena mo le Kerisimasi. O le fautuaga lava a le saafi o le faioa, alolofa tuu ia. O outou uma le au fake patriots ia i ai, Fast Party ma le HRPP Party. O outou ia e tutua le afi a Samoa. O au matuai ou lagolagoina lava le faigamalo a le FAST lea e tulai mai nei. Ae ou te le fiafia ia outou ia fake patriots a le FAST Party. Tuu le faigamalo e folau. A feei mai a o, tuu ai pea feei. Faaoloolomaau tatou ma tatou tatalo i le faigamalo ua tulai mai nei. Se le manaia le mea. O le e matagofie ia se taunuuga o se faamoemoe na tapena lelei ae sau faatasi i le taimi e tasi e aumai ai le latou tapenaga. E toeitiiti lava uma mea o le forensic audit le, na liki mai ia outou. E manaia. Se le iloa ai se outou maemae. E le atagia mai ai se outou taumafai e faalelei ma nofo fealofani le atunuu. E mataga lena ituaiga tapena mea moni. Lea ua ou taua atu lou igoa. Le a iloa atu o oe e te lagolagoina le First Party, e le manaia. Taatia ai pea soona lote ma supporters a le HRPP e fai latou. A le mea e ano ai fua i ai. Na ou faanoanoa ai i lau faaaliga lea na fai mai i lou nuu. Ua uma ona ou talosaga atu e faatonu lou vaivai lena. E o la, o lau faaaliga na i luga o le Facebook o le suafa Leaana ma le suafa Mulitalo vaeane a suafa o nai ou aiga ma si ou nuu pele. Na e tuu ane ai i luga o le Facebook e leai se saofaiga, leai so la nofoaga pe a fono le nuu. Talofa e. Aua e te faalogo i upu sese ia e aumai e tagata na e lalafi i ou tua i totonu o lou nuu. Afai foi o faafofoga mai ia tagata o si ou nuu pele o lo o auau faatasi ma tagata ia, fai o e o lo o pipii ia Sougaloke ma i lakou, ia o e foi o si ou nuu o lo o pipii i ia mea moni, se ave mea moni. Ia ma e leai se mea o le a outou tau atu ai mea faapelepele a si o ta nuu i tagata ese, e le o ni tagata o le, o le afioaga. Tapena lelei lou faamoemoe aua le Kerisimasi ma le alofa o le Atua. Se vaai la lea ua ua logo faafofoga ma logo faitau le atunuu i le sese o mea moni fai mai e leai se saofaiga ma se nofoaga o le mulitalo ma le o le sao o si ou aiga e pele i lou loto e faasaosao i le maota i tuugamau. Ia tainane foi le suafa o Leaana. Tulou itupaepae tetele. Faigata ona ou tautala atu i nisi mea leaga e o le vao, le faavae o le nuu pe a ou tautala i ai. E faasao le upu lea e leai se nofoaga, e le saofafai i totonu o le fono o le nuu. E tapena lelei lou faamoemoe oe lea e te suafa ia mea moni. E le mea moni ia, ua le mea moni la mea ia ua e aumaia. O mea e le moni. Aemaise foi outou ia e lagolagoina le HRPP ma outou fake pages. Faamolemole tuu ia si o matou nuu. O a ni mea o lapelapea po o tulaga faigata i lo matou tofi i le, i le Fono Faitulafono, ia o la e i ai le Tulafono e agai i ai pe afai ua faapena ona fai. Ae mo i tatou uma tagatanuu o le atunuu, tatalo mo gasegase o le Malo. Atonu ua faa, ua feololo ane le gasegase o le Malo. Lea ua folau ma see malie le folauga a Samoa. Ae ala ana vevesi, ona o le tagata lea na tulai faaletonu mai e taitai. Ae pei o lea ua ua sau i tua ia iloiloga o le forensic audit, ona o outou mea moni, e le o iloa ai i ina so outou maemae. Pei e aliali mai ai, e tau mai ai o outou e atamamai, o outou lea i totonu i mea ia. Ae se outou nofo lava ma tau mai outou. Ai la le vaivai. Tuuloa. Outou faia e le manaia. Le Atua e faavae ai le Malo Tutoatasi o Samoa. E toe nanenanea nā manatu ma nā upu manaia. A o uiga ia e faaali mai e le manaia. Ta te le fia faalogo o tutupu ni mea matautia i lo tatou atunuu. A la ala na tutupu o outou ia. Ae manaia la e tau fai toe omai uma la outou i le malamalama. Omai loa la, fai se maea tele lava i lumafale o le Malo ae pigi ai loa la outou pe a i ai ni tou fatu. Aua le toe lalafi. A ua totoa la outou loto, faaali mai loa la i le malamalama o le Atua e tapena lelei ai la mea na. Afai foi o togi tupe outou e taitai outou vaega, ia ailoga o faapena. Ou te masalo e, ou te le iloa i le, i le First Party au, ma, ma le HRPP po o faapena. Ae ai lava ona o loutou lava naunau, te le iloa pe faapefea ona faaigoaina lena ituaiga tapena faapena. Tuu pea ia iuga o le forensic audit seiloga ona uma lelei ona tapena. Matagofie a latou tapenaga. Ae o le isi la faaletonu o la outou mea lena e pei tou te fia tagata iloa ai ma aemaise lava oe lea mea moni. Lea ua avatu le fautuaga tuu, aua le toe aumaia i luga mea na. Leaga a o le mea e le i oo i ai lau tapena, e avea lou naunau e faailoa mai pei o oe ua e atamai tele ma o oe o se FBI o lo o i totonu, e mautali ai Tuilaepa ma lana vaega. Ma tapena ai ni a latou tali e fua i taimi e suesueina ai mea ia. I se vaai la i le leaga o le faiai e tapena ai le mea. A tapena mitamita vale, a tapena tato vale, a tapena fia... Na pau lena o le mea e oo i ai. O le fautuaga a le tatou polokalame o le Saafi o le Faiva Tuuloa. Aua tou te faausu se leaga e leaga ai Samoa. Tapenaga na e le fiafia i ai le Atua. A o tatou i ai la i lenei vaitau o le faatalitali, ua loa ona ia i tatou aoaoga a le Tusi Paia, aua le afio mai o le pepe o le Kerisimasi. A o le faatalitali la, le alalaga mai ai isi ekalesia ia, ua latalata le toe afio mai, toe afio faalua mai o le E pei lava ona ou tautalai i nisi foi o tatou polokalame talu ai. O le taimi lava lenei o le faatalitali pea, tapenapena, faatalitali. O a ni faaletonu timata i ina le upega toe afua le taeao. Leaga e feoloolo la ona ponoa ma le lolo i le toe feao faalua mai o le Atua e ala iā Iesu. Leaga o Iesu Keriso a ia le alo o le Atua na fetalai. E leai se isi na te iloa, amata mai ia te ia le alo, agelu o le lagi. No one. Only his Father in heaven. O le Atua, Yahweh. A o le lapatai la lea e, e lapatai mai ia i tatou e tapena i ai. Tapena lena. E le toe i ai la ni fake pages i taimi na. E le mafai ona e tu faa-fake pages i luma o le faamasinoga a le Atua. Tapena loa. A lea la ua fai atu. Afai lava la ua tele le lagolago ma le naunau tele e, e faaufiufi la outou taitai sili. Oe le mea moni, afai lava ua tele lou iloa, ia, e a, aua le faausua ni mea e vevesi ai le atunuu. Ae kokoa loa la loko, omai loa e pigi oulua, faaaliali mai. Ah. Tuai fai lelei lava se maea i lumafale o le Malo ae faaalu i TV o le lalolagi. Taualuga ai faafiafiaga o le o atu o le Toa Samoa ma le, ma le Manu Samoa Sevens. Ia ua lava ia, lava ia na. Ua ka le fia faitau ai au kou mea. Ua mataga ai le Facebook. Ia o le uma o lea suesuega, ia usu mai mea moni se u se kaimaka foi. Ia kali mai ia fake pages a le HRPP ia. Ua ta le fia alu ai lava i le Facebook. Kalu nei paupau. Vaai ane o le faafofogaaga Samoa. Tapena. Leaga e le iloa e i tatou le aso ma le ituaso e afio mai ai le Alii. A ia toe afio mai le a o tatou tapena. Tele faailoga e, e ono tuufesili ai lo tatou manatu e ala i le tatou tapena pe moni o taimi ia. Leaga o lea e aoao mai le feagaiga fou i le aufai evangelia. Fai mai o le aso lea e ai ai le leona i Auasaito. E mafai ona tupu lea mea. O le maoi lava ia o le, o le leona taanoa ma le manu feai o le vaomaoa, o le aano o le isi manufasi. E fai mai o le aso lea. O le a la lea aso? O le aso o le Alii. E faasino i le aso lea, e alalaga mai isi ekalesia ia. Le aso lena e tuu ai le lima o le tamaitiiti e le i tea ma le susu i le lua o le asipi. Uma ona faamanatu, faamatala atu o le asipi o le igoa lea na faaigoaina ai e nai toeaiina na faaliliua le Tusi Paia o le Cobra. E mafai ona tupu lea mea. Fai mai e taooto faatasi ai le a ma le a. Le magufeai ma le magufilemu. Aso o le Alii. E le toe maua ai se taufaaleaga. E le toe aliali ai i luga se olaga o se taitai e faapea mai e soli faavae, e le amiotonu. Le aso lena e le mataitai ai ni uiga leaga faapena i luma o le aso o le Alii. Ae aua tou te manatu tele i le sa'i mai lena a le tagata sa e le i filifilia e le Atua e avea ma taitai. Aua tou te ano tele i ai. Leaga o lea ua luai mai lona gutu. Upu tatou te iloa ai, e le o se tagata na tapena e le Atua e taitaia lona Malo. A outou tagatagai foi la i mea na lilifa i ai lana taitaiga, na o mea e faalialia ai le Malo, le malo vale ma le faaneeneevale. O a mea e faaliali? Faaliali i faletetele, auala laupapa tetele. A o lo o lagona le oi ma le pologa o le atunuu. Na e tou te silafia ua faamaonia. Fia sefulu tausaga, ova ma le 40 tausaga o taitai o le vaega. Le tagata lea na pau atu nei, ova ma le 20 ma ono tupu tausaga o taitai. Ae omai faipule o itumalo e lagolagoina, e oi mai ai le suavai ma le moli. O ni fua ia o ni galuega. Fua ia o ni galuega lelei i se taimi sa ia taitaiina ai. Leai. Leaga e le i lelei ona tapena mai i se tulaga faataitai. E le tau tapena e se isi. Pei ona avatu, ave atu se vaivaiga e tapena ai lou loto o oe o le a e taitai. Toe tilotilo i ni ou agavaa na mafua ai ona filifili oe e te taitai. Ina ia aua ne i faagaloina, ia faaauau pea, ma ia toe tepa i tua i lou amataga. Pe sa e amata mai i se tui ma se naifi. Pe sa e amata mai i se talaapa e kaavilivili a ia. Mea na e aua ne i faagaloina e le tagata o le a fai ma taitai. Afai foi o le a e oo i suiga ia ona o manuia o le Atua, ina ua, ina ua e le faagaloina lou amataga ae te le i avea ma taitai. Tapena. E timata e oe lau upega. Ma e le faapea seiloga e tupu se mea ona faatoa fua lea o lou taeao. Ae e te le i taoto ifo i ou tofaga, o i ina e amata afua ai le taeao fou. Afai foi ua momoli lou soifua e te manava ai, momoli e le Atua lou soifua e te manavaina ai le okesene o le isi fou, o le isi aso fou, afua le taeao. E te lē faatalitali seiloga ua tupu se a ma se a, ona timata lea ma afua, ma tapena. Leai, e tatau lava ona e sauniuni. Tatou uma, tatou te faleaoga uma, ina ia o tatou oto maia ni lesona, auā le alo atu i le Kerisimasi o olioli mai nei. E ese le malie o lau faalogo i mea ia ua tutupu mai nei i lo tatou atunuu. Fai mai le tala, i le tapena lea ua tapena ai nei tu ma aga a lo tatou atunuu, ua tele ai ina fai i le pogisa. E i ai aoaoga a le Tusi Paia e fai i le pogisa ma le pouliuli. E le ni tu lelei e tino mai i le taimi lena o le pogisa ma le pouliuli. Leaga e fai mai le isi upu, e leai lava se mea e faia i le pogisa ma le pouliuli e le liaina i le malamalama. O lona uiga, so o se mea lelei lava, e tatau lava ona tupu mai i se malamalama. Ae so o se mea le lelei lava, e afua atu i le pogisa ma le pouliuli. Te i lau faalogo. Fai mai le faamatalaga, o le faatinoga o le tu ma le aga mamalu e faatino ai nisi measina a le atunuu, e faatino i le pogisa ma le pouliuli. E amata e le i malamalama. A o a ia aganuu ma ia measina? A o aganuu ma measina e tatau ona malamalama lona faatinoina, leaga e le maualalo pe a tuu lava i le loloto o le aganuu ma le faa-Samoa. Sole a ua tate'i lota faalogo atu, toeitiiti lava o saofai a le atunuu ua tele ina fai le vaveao o la e pogisa ma tatau le pouliuli. Ioe. A o le taimi lena o lena e mafanafana le fufusi a le isi ulugalii, ae fai ai na ia saofai. Oi, sorry. Aisea ua faapea ai le faiga o le ta aganuu Samoa? Ua tele lava mea, ia suiga fou ia ua tutupu mai le ta atunuu. Se le manaia. Aisea ua faatopetope ai i le pogisa? Afioaga ua o latou faatino lea tulaga mamalu ma lea tulaga maualuga i le faataotoga o le paia ma le mamalu o measina a lo ta atunuu. Aisea ua faapea ai ona outou fai le tatou aganuu? Ua tapena aisea faapea? E pei se tapena manumanu, e pei se tapena aiū lea tapena. E faapea ia malamalama ane ua uma aua ne i toatele nisi e o. E faafefea ona amanaia a outou suafa o lo o fai? E faafefea ona talia gofie i finagalo o le itumalo? Afai lava la ua faapito na o le nuu, e mafai ona tupu se mea faapea. Aoaoga a le Tusi Paia, e tau atu le nuu na soifua ane ai le Faaola, e fai mai tagata, e mafai ona faapefea ona tupu se mea lelei mai lena nuu? E tou te finagalo la e faapena ni manatu ma ni tala e fai atu e ni tagata i a outou matai e fai faavaveao. O le a se outou finagalo i ai? E amanaia ia matai e fai i le pogisa? Pe afai o le lagona lena, ae ou te le iloa tonu po o le a sona mafuaaga e mafua ai ona tupu lea mea. Talofa e i le aganuu o Samoa. E moni lava, e moni lava le sa'i ma le saafi a tamā ua fai i lagi la latou folauga. E i ai taimi, e i ai ona po, o le a fulifaō ai le vaa mamalu o le aganuu a Samoa. Lea la ua ataata mai. E le gata o le faamatagaina o le ta aganuu e taitai sa i ai, a lea ua salalau atu i nuu ma afioaga. Talofa e. E pei o tulaga na e vaai i ai i le ituaiga tapena lea. O le a faapei ona amanaia suafa o se aiga e faapea ona fai i le vaveao. Afai e amanaia na o le se faiganuu, ae faafefea la ona tau mamaluina e le itumalo? Ae o le a se manatu o se aiga po o se nuu e faapena ona fai ni o latou matai, o le a le feoai foi i nisi faiga matai a nisi nuu? O le tapena manatu faapito le tapena lea. E manatu faapito lea ituaiga tapena. Ia sau ai lava ma isi upu foi e ai uu ia ituaiga tapena. Ia ae na ua outou silafia mea e manogi lelei i le vaveao, i taimi ia e fai ai mea ia. Ah. Taimi na e faatino ai le resume free a le isi ulugalii. A o lea e fai ai mea ia a tama ia. Ah. Talofa e. Ua leai lava se i silasila i le Atua tapena ai. a o se tuualalo foi a matai o le nuu. E pau le taimi e alu ai le faifeau e fai lotu i se aiga i taimi faapea, o taimi o maliu. E se faauta i ai. Ua taʻaʻina atu ai a ma nai faifeau. Talu le sese o le faatofalaiga a e o lo o taitaia ia aiga. Ia o nei foi faifeau, se i fautua atu. E na o loku lava oti e o i ai i vaveao. O mea ia o le a fai e kou aiga o saofai. O le faaulufale o le tagata o le a faaeetia i ai paia ma mamalu faaleaganuu o le tou aiga. E le o se aso e taulagi ai ni upu faanoanoa o se oti. O aso e alagaina ai upu fiafia mai le Afioga Paia a le Atua e faaeetia i le tofi o le o le a matai. Pau ia o mea e magogi lelei i le vaveao. Talofa e i le aganuu. Aisea ea ua fai ai faapea? O le a le tapena lea ua lilifa i ai le ta aganuu? Fautuaga a le saafi o le faioa. Toe mafaufau loloto. Saafi nei ni mafaufauga e oa ai le loto ma le mafaufau e toe tapue ai le ta aganuu. Ae le o le saafi ina ia vave ona uma ae se i sefe mai tupe ma meaai aua ne i toatele mai nisi. Tapena faatasi ma le Atua e sao mauli ai na ta folauga aua le faaiuga o lenei tausaga. Tainane foi, o le olioli mai o aso fiafia. E le gata tatou te tapena mo le pepe o le Kerisimasi, le faaolataga na faaolaina ai e le Atua i tatou uma lava. Ia o tatou tapena laga e tatou te le iloa le aso ma le ituaso o le Alii. Ia oo mai le aso e tatou te tilotilo atu ai, ua taumafa mai le leona i le au o Saito, a o tapena o tatou loto tatou te malamalama i uiga o mea na tapena e le Alii. Aua ne i faafuaseia ai la tatou tapena i le taimi na tatala ai e le Atua punavai o le lagi ma le lalolagi ae liligi ifo ua i le taimi o le lolo i aso o Noa. Aua ne i faapenaina ai la ta tapena. Ia, o le tatou polokalame lena o le saafi o le faioa, aua lenei aso. O lea ua toe 17 minute ta le itula e 9, ia ta atu foi se tatou pese lea, ia aua la outou fita faafogafoga Samoa. Mary's boy child, Jesus Christ, was born on Christmas Day, and men will live forevermore because of Christmas Day. Long time ago in Bethlehem, so the Holy Bible said, Mary's boy child, Jesus Christ, was born on Christmas Day. Hark now, hear the angels sing, a King was born today, and men will live forevermore because of Christmas Day. O lea ua tulai mai le tatou taimi toe 13 minute ona ta lea o le itula e 9. O lo outou faafogafoga mai pea i pesepesega o le Kerisimasi. E ese lava tapenaga foi o tatou faamoemoe pe a tau mai ia i tatou pesega ia. E ta te faalogo atu, aemaise lava la tama tuai, pese o aso ia e le faapea mai tupulaga fou i aso nei o, o old school songs, Christmas songs. E le ta te fia liga e lota mauli le ma pi pāū foi lea. Pi o lea ua ta tūtū i autafa o le ana po o le falepovi le fai mai sikola o le Tusi Paia na fanau ai lo tatou Alii Faaola. I le malu o le sau o le, o le faalogoina o le agaga o le pese. Ia e moi ai fatuga nai tupulaga fou i aso nei. Ia e paʻō mai lava tama tuai ia e pei e manatu faapena i ai tupulaga fou. E leai e pei e lata mai le vaaiga o lo o vaai i ai nai tupulaga. A o le vaega o lo o manatu i ai le aumatutua, nei o lou faalogoina ai o le agaga o le Atua i pesepesega ia. Maua ai le agaga ma le uiga o le Kerisimasi. E mamalu, e pau, e paia lona faaleoina mai. Ia, e le tuuia lava suiga foi o nei aso ma pesepesega o lo o i ai, ae o lo o molimoli atu pea aua la outou fita faafogafoga mai. Ae e le i faaiuina le tatou polokalame, ia, o lapataiga lava o lo o faaleo pea e le tatou alaleo, siufofoga o le taeao fou, e le gata o nisi o polokalame, ia ae faaiu foi ai le auaunaga a la outou auauna ma le tatou polokalame o le Saafe o le Faioa. E le gata o le tatou faigamalo o lo o tulai mai nei, ia o nisi foi o tofiga ua pale mai ai foi le au sauā ia i lo tatou atunuu. E i ai lava le agaga o le Atua i le taitaiga ma le fai mea tonu o le tatou faigamalo. O le mea moni lava, o le taimi lava e faagaloina ai e outou la outou tapenaga na amata mai ai, taimi foi lena e tuulafoaiina ai outou e le na filifiliina outou. Ia outou galulue ma le punouai ma le faanaunau atili pea i le Atua, e manatu ai pea i le tapenaga na tapena ai e le Atua outou finagalo. Lea ua avea ai nei outou ma auauna. Ia manatua, o outou o auauna a le atunuu. Tou te le i o atu i na o outou o ni sifi, aemaise lava nisi o Minisita ia e tulai mai nei. A o le fautuaga i le Tamaitai Palemia ina ia mamao ma loloto lau silasila i uiga ia. Leaga o totonu ai e mama ai la tatou, lo tatou vaa o lo o tatou folau ai nei. A ia agalelei le Atua e faamanatu pea, ia pesepese atu pea lona agaga, e faamanatu i lou auaa le tapenaga na tapena mai ai e le Atua le amataga. Lea ua olioli mai aso fiafia, ia e matauina atu foi, a leai e polokiki foi ia tapenaga. Leaga o e o lo o i ai faauluuluga o au taaalo ia, ia o tama fai polokiki uma foi. E le o e le o i latou uma foi o lo o seei i tulaga tofi ia. Ae i ai lava le manatu, a o logosaia e tama taaalo uma o Samoa o lo o i le iuni, ke mea nei outou. Afai ua faasapasapa ona faatino le lakapi iuni a Samoa, ke mea nei tama taaalo. Leaga e le mafai, le mafai lava ona au atu le tamaoaiga o le Atua e ala i le alolofa sasaa atu a Malo i fafo ma iuni tetele i fafo, Aemaise ia lea foi la la kapa le lagolago a le atunuu i le lakapi e ui lava ona o le lakapi liki. A o le mea moni lava e le faatemutemu le lagolago a le atunuu. E le faatemutemu. Ia ae matau atu lava i lafoga foi a le o lo o avea ma CEO o le lakapi liki ia i le tatou atunuu, e leai e pei e namu lalaoa mai lava, pei e manogi i'a lalaoa mai ia upu ia. Ia ae tainane o mea o le a faatino ai gaoioiga uma, ia o mea o lo o lokolokoi ai ia le tamaloa lea e taitai ai le lakapi iuni. A mafai ona sui lo outou taitai lena, faafetai i le lakapi taitoafitu. O tama ia e le itiiti lo latou agavaa. O le malosi foi la i ai e faafetai ai i le faiaoga ma e o lagolagoina trainers ma i latou faapena. Ae o le mea lea i ai le lakapi iuni a tatou, a le togafitia, e leai o le alamama lava lea o mea uma. Leaga e le o toe i ai lava se mea e namu lelei ai le igoa o lenei tagata o Tuilaepa. Ioe, e le o se igoa o toe namu lelei i le siosiomaga o le soifuaga o Samoa. Ia, ae o le fautuaga lava ia mo le faigamalo, ia, se i seu silasila ma taatagai i le loloto, ia i nisi lava o i tatou o lo o i totonu. A ia manuia outou faiva, agalelei le Atua, ia aua le tapenaina o faamoemoe o le Fonousu a le atunuu i lena vaiaso o lumanai nei, ia, ia fono faatasi ma le Atua, ia auai i outou finagalo i le tapena ai le Fonousu a le atunuu, ia i vaega faaiu o le auaunaga faa-Palemene i lenei tausaga. Ia, a o le tatou polokalame lena o le Saafi o le Faioa, ia, ia manuteleina lo tatou afiafi Samoa, ia, i le agalelei ma le alofa o le Atua ia te outou uma, faatasi ma i matou. A o a outou auauna masani, ia o le soifuaina ma Tuilaepa, ia, ma te faatofa soifua atu i lo outou paia Samoa. Soifua. Le fale o manu na fanau mai ai Iesu le faaola lo tatou Alii Fetu fepulafina sulu i ai A o moe o ia i luga o vaovao. Na ifo ai manu e pei ua talia E tupu mamalu lena valoia Na la le tama. Goodbye, my Fellaini, o le a ou tea. Folau le vasa, le alii e pule i Meleke, nei galo mai Samoa, si uta eleele, ae mai.